Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt Iswi n JSK, micro ouvert, asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran akka i ken-id-qubleɣ ɣer temlilit-agi yid-wen ass-akini, bac ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan tfuk azal acḥal tura, mačči aṭas uya, temlilit gar la JSK akked terbaɛt n Sudan Lmerrix. La JSK tewwi-d la qualification, tɛedda ar zdat, tɛedda ar zdat ɛla ǧal la persévérance akked la volonté, akka wen-t-id-nekteb dakini, lweqt ideg tella Lmerrix terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat la JSK, niqal yesɛan yiwen yiswi d'avance, imi terbeḥ daki di Bgayet. Di taggara, la persévérance, la volonté, les joueurs n la JSK, akken ten-nwala contre Biskra, ɛawden le même coup, wwin deux buts, i sen-yefkan la qualification ɣer uḥric i d-iteddun, la Champions League africaine s tegnizit. Donc, tessefreḥ-aɣ la JSK, nesla kra akka tura lweqt akka l'émission, nesla kra les klaxons dakini deg ubrid di temdint n Tizi Wezzu. Tura, ɛla kulli ḥal, mi ara d-taweḍ l'équipe, bla ccek, ad ferḥen imsebɣiyen-ines neɣ les supporters-ines ɣer zdat. Ihi, nezmer ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nehder d acu i d-yellan di le match. Le match yebda am moteur ur yeḥma ara mliḥ la JSK imi tebda. Di taggara, la deuxième mi-temps, au bout d'un certain temps akkenni, tebda tlansi, mbeɛd imi ɛeddan 3 yiswiyen ɣer ulac, dinni tebda tettréagi, armi tessaweḍ tekkalifyi. L'essentiel tekkalifyi. Tura kul yiwen amek ara d-yefk l'analyse-ines, kul yiwen amek ara d-yawi. Surfet-iyi kan, balak ur d-heggaɣ ara grand chose ad t-id-hedreɣ, nwala le match, akken twalam le stade diri-t, le stade yettxewwif, ad yagad yiwen ad yeɣli, ad yagad yiwen ad yeblisi, u diɣenni niqal yella-d le penalty-nni amezwaru i d-tewwi terbaɛt n Lmerrix, ahat llan widak ara k-yinin il est imaginaire, nekkini akken t-walaɣ, walaɣ-t il est normal. Acuɣef normal? Ilaq les défenseurs ad issinen une règle essentielle. Ticki un attaquant adverse ikcem-d dans les 18 mètres, il ne faut jamais t'attaquer sin. Ma attaquin sin, xas yeɣli, ad yili cbiha, cbiha belli c'est une faute. Donc ad yili un penalty automatiquement. D ayen i d-yeḍran dinna, yella cbuha kra, mais icebba-d Rebbi, yettuc-it ulɛab n JSK, ad yeɣli, u le penalty nekk ɣur-i, il n'est pas imaginaire. U twalam diɣen i l'arbitre, asmi d-tewweḍ d nnuba n JSK, yessifli le penalty, il est valable diɣen pour la JSK, ulac lehḍra deg-s. Faut être sportif, ilaq ad netɛellem akkagi, u d ayen yessefraḥen imi ara nwali diɣen l'arbitre, imi ahat aṭas ara t-ikritikin, nekk walaɣ-t yexdem lxedma-s akken iwata, malgré l'ambiance-nni i teẓram anda nwala Velud yeɣli ar deffir, ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, mbeɛd bla ccek ad d-yawi awal ɣef wayen imi ara d-yemlil d tɣamsa. Akken diɣenni, asmi d-kecmen kra n leɛbad dinna ɣer la touche, anda nwala même Crif Mellal yettprotesti, akked kra ileɛɛaben diɣenni yettprotestin dinna di la touche, wikini ur ten-neẓri ara akka tura, mebla ccek ma qqlen-d, mi ara nwali, nekkni nwala le match ar YouTube, anda nwala la qualité de l'image, il n'est pas bien enregistré, ma nezmer ad d-nini akka, mais xir n ulac. Ihi, ma tebɣam ad d-fetḥeɣ, le Viber, ad d-awin kul yiwen, ula d kunwi, d acu i twalam, d acu i tettwalim di temlilit akkenni, amek i twalam timlilit akkenni tella-d, amek i tettwalam tɛedda, tzemrem ad d-tawim, akka ttwaliɣ, Allah ibarek, ass-akkenni teqwam, aql-aɣ déjà 206 en ligne, c'est une bonne chose. Takkenni d tadwilt micro ouvert, amezwaru i ɣ-d-issawalen, ad s-id-nsel. Voilà. Azul, azul, azul. Azul, lɛeslama. A si Yusef, toujours si Fransa. Yusef di Fransa. Yusef, ass-agi ad qwun wid ara d-yawin awal. Donc, ma tesliḍ kan ttṣeffiqen-ak-id, am kečč am wiyiḍ, yeɛni, ad prévenir, ça veut dire tɛeddaḍ 5 dqayeq, il faut terminer. Akka? Ad nemsefham, ad tesleḍ normalement, ad d-afeɣ ṣṣut-nni, ha-t-a, d wakka ad tesleḍ i wakkenni. Ça veut dire tenniḍ-d awal-ik, tura ur ad tɛeddiḍ. Mačči d aɣbel a Dda Muḥ. Bac ad d-hedren wiyiḍ, parce que ẓriɣ atan aql-aɣ déjà l'audience tuli, tɛedda 200. Donc nniɣ-as, akkagi, aql-aɣ 209 i d-ikecmen akka direct yid-neɣ. Donc bac ad d-tawiḍ awal. Asawaḍ ɣur-k bac ur k-ttaṭṭaf ara, ad tebda la minute-inek. De toute façon, ad d-nini kulci mebruk i JSK, i Leqbayel akk en général, ɣef la qualification-agi. Oui. Qualification truḥ-d, yeqqar akken, lmatch yella yuɛer. Oui. Yettwalɛeb sur le triangle vert, malgré acu ad d-hedren akk lɣaci, tettwali supporters d-ikecmen akken akka, tagi d l'Afrique. Neẓra ccɣel-agi toujours tiyir, mačči d ajdid fell-aneɣ. Oui. Ma d ḥaǧa yellan sur le terrain, l'arbitre ixdem timlilit, côté sportif, sur le terrain, ixdem timlilit d lɛali-s. Oui. Apinalti n Sudan, c'est valable, tuccint iɣi penalty, apinalti n JSK, c'est vrai, c'est un penalty. Oui. D acu kan, la défense n JSK nehder déjà fell-as, ur tgerriz ara. Oui. Ass-agi, JSK nwaya-tt am mi texṣer. 3 ɣer ulac i telɛeb, i tesrusuy abalu, a wi yufan a Rebbi, mi yekkumas akken lmatch, ad leɛben les petits passes-nni n way gar-asen, ad ssawḍen ad xedmen, ur xeṣren ara annect-nni, nutni qqimen ttdigajiyen kan abalu, ttdigajiyen, am mi xeṣren, i tban JSK belli telɛeb abalu. Oui, oui. Mi xeṣren iḥerken, oui, absolument. Oui, oui. Am mi mazal waḥed 5 minutes neɣ 6 minutes ad ifak lmatch, isrusuyen abalu, leɛben abalu, bon, après la résultat, voilà, d'égaliser, marquer deux buts déjà. Voilà. Akken i xedmen daki d Biskra diɣenni, bon, surtout imi ara d-ttréagin aki, icba-d Rebbi, ṣḥab la JSK tura, s la réaction i ttuqamen, ayma ttwaqqsen i ttḥerriken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mi i ten-wten 3 ar ulac, uɣalen xẓer kan, mi xeṣren, normalement. Mi xeṣren 3 ar ulac, normalement ten-yeffeɣ leɛqel, ad dégagin abalu. Nutni mi xeṣren 3 ar ulac, yuɣalen srusuyen abalu, leɛben. Leɛben, absolument. Eh ben, tant mieux. Normalement, tagi, ad bdun yisem, bdan akk lmatch, srusuyen abalu, mačči ad dégagin, ad dégagin. Oui. Ini-yi-d, apenalty-nni i yefka l'arbitre i Sudan, amek i tt-tettwaliḍ keččini? Apenalty valable, ituci-t, ijbed-it cwiya deg tricot, ikcem ar daxel, ikcem way gar-asen, yisen, deux contre, yeqqar akken, deux contre un. En plus, yejbed-it ciṭuḥ deg tricot. Apenalty n Sudan, c'est un penalty valable. Absolument, absolument. C'est bon. Yekcem gar sin, yejbed-it ciṭuḥ, Ɛebdeslam-nni, ajwar-nni, latéral gauche-nni, Lduni, yejbed-it ciṭuḥ deg tricot. Oui. Eh ben, amek i tettu- Apenalty n JSK déjà, win indiscutable, yessefra-t déjà l'arbitre, déjà, Adrien, amek i k-d-, as-nini chapeau i l'arbitre, 2 minutes ad ifak lmatch, les conditions tidak, yefka-yas apenalty JSK, c'est un penalty valable, mais c'est une preuve belli ixdem une belle partie l'arbitre-nni. Absolument, il est honnête. Il est honnête sur le triangle vert, c'est-à-dire ḥaǧa lmatch, abalu, amek i yeɛfel, les confronts, abalu s daxel terrain, il est honnête l'arbitre-nni, franchement. Absolument. Eh ben, ad ikter Rebbi timital-is. Inchallah, dagi après, tura, mariɣ Sudan-agi, c'est un gros morceau, akken akka uqbel coupure. Smeḥseɣ-as lmatch-agi n YouTube. Après, speaker-nni n Sudan, win d-ttɛelliqen akken, Mi terbeḥ akken 3-0 Sudan, ini-as Sudan, yesseɣli akk l'équipe n Lezzayer, d Lmuludiya, d l'USMA, d Sṭif, jbed, jbed, yewweḍ ini-as ass-agi nerna-yas i JSK. Tura, tura. En fin de compte, yeqqar-as après, abalu-agi, quand c'est surprise, غير مستحيل. Nniɣ-as tagi d JSK, JSK déjà isem-is yesserhab. Oui, oui. De toute façon, ad d-nini tura kulci mebruk, ncallah, la carrière n JSK, kul ma tleɛɛeb la Coupe d'Afrique, ad tesɛedday difficilement, ad t-iḥu mliḥ, mliḥ ar zdat. Absolument. De toute façon, ncallah, la qualification-agi ad yenjer ubrid, ad d-uɣalen akk les supporters bien. U lḥemdullah. Tanemmirt-ik. Atan ccfaren-ak-id. Tanemmirt-ik. Akka, bonne soirée. Aya, bonne soirée. Atan ccfaren-ak-id. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, wara d-yawin awal, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid, ad ɣ-d-tinim d acu twalam di temlilit-agi n JSK. Azul, azul. Alo, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, anwa i d-yessawalen? Muḥend Ucaɛban, Tizi Uzzu. Muḥend Ucaɛban, lɛeslama-k, ça va? Amek tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdulillah, i kunwi, ça va? Ça va, lḥemdulillah. Merwin-aneɣ ass-agi. Awa twalaḍ, win ur yesɛan ara la tension, uɣen-as-tt-id. Wallah, uɣen-as-tt-id. Ẓriɣ, mais akken bab zzher, ẓriɣ. Twalaḍ amek i xedmen? Yak bab zzher i k-d-nniɣ. Keččini déjà ma tettferriǧeḍ, est-ce que s-tenniḍ ad rebḥen akka? Ula d nekkini qqar cukteɣ. Bab zzher, cuktin, ḥuk terbeḥ. Keččini, ma tedda neɣ maca, ma tedda neɣ maca tqers. Voilà. I 3-0 ar 3-2, wallah, xuya, bravo. Wallah, cfan war kfan. Ma tettferriǧeḍ akkenni. Oui, oui. Ça va. Wallah, ça va, lḥemdulillah, sferḥen-aɣ, wallah, c'est une bonne chose. Ilaq ad leɛben, ad leɛben, ilaq ad leɛben, axaṭer tura, Oui, oui. War lḥal, tura war les matchs tmezwura-agi. Non, tura ar zdat, balak ils vont avancer, ad bdun cwiya la défense, la défense c'est un problème, là, c'est un problème. La défense, même le milieu, cwiya kan, ẓriɣ, toujours les balles ttruḥu kan. Absolument. Ulac wa yeqqarben si fili. Ulac. Oui. Fehmeḍ? Awa, niveau centre ad yernu, ẓriɣ. Oui. Axaṭer akka tura ḥna trop pression fell-asen meqqer kan. La Coupe d'Afrique-agi, championnat, la Coupe d'Algérie, safi xelḍet akk i tura. Oui, oui. Ad qwun. Ak-iblis ujewwar. Ad tuɣal d risque tameqqrant. Oui. Ur tesɛiḍ ansi ad d-tawiḍ ajewwar. Wa, donc, qqaren-ak ccɣel ad t-yesseḥseb akk, mbeɛd tixṣer ɣef tikkelt. Oui. Ad teqwu la compétition, ça va être. Nniɣ-ak ad teqwu la compétition fell-asen. Justement. Parce que tura, ur-d-nsen ad ḍefren championnat, ur-d-nsen la Coupe d'Algérie, ur-d-nsen la Coupe d'Afrique-agi. Donc, les matchs, izmer ad d-ɣlin, ad leɛben dagi, yumayen, nhar ad ruḥen la Coupe d'Afrique, ça dépend championnat, ça dépend la Coupe d'Algérie, ça dépend amek ad d-ɣlin. Donc, ilaq ad ḥadren iman-nsen mliḥ. Absolument. Surtout tagi les joueurs. Akka, les joueurs bqaw ɛla xir. Oui. Ulac remplaçant, ulac, safi ad txemmemeḍ daɣen. Ur atni lmatch n ad d-iteddun ama d championnat, ama Coupe d'Afrique, akken txemmeḍ tɛewqeḍ. Muqel kan, muqel kan d acu i d-yekteb yiwen dagi-ni, qqaren-as Mass Ǧamal Zerruqi, yenna-ak incroyable. Yenna-ak, j'ai arrêté de regarder le match après le troisième but. Quand on m'a appris que la JSK a été qualifiée, je pensais à une plaisanterie. Voilà. Yenna-ak incroyable. Yenna-ak ḥebseɣ ur ttxezzireɣ ara lmatch. La, la, la. Des commentaires, ẓriɣ. Mais, wallah, ḥeqq Rebbi, la, la, nekkini qqimeɣ ad ttferriǧeɣ, as-qqareɣ acu ccɣel-agi tura, oh, troisième but, dayen, yemmut lmatch. Ah, wallah, dayen, nekk nwiɣ dayen, c'est terminé. Yerna ur ten-tenna, ad nekkat nẓuḍ ara, ad nekkat buzzan i d-suflani. Yerna ad nekkat, na? Eh oui, voilà, c'est ça. La Coupe d'Afrique akkagi. La Coupe d'Afrique akkagi. Ugad akin les joueurs nouveaux, yakk mačči d ugad am zik, par exemple, Coupe d'Afrique n zik, yakk, xaṭer parce que ula les joueurs, ad ten-iffeɣ leɛqel. Mačči am ugad n zik, xaṭer walfen di la Coupe d'Afrique, ur walfen ara. Tfehmeḍ, yezmer ad t-id-iwet yiwen ad s-yernu imar-nni, yezmer, twalaḍ lweqt-nni n Driwec, asmi d-iwet s uqerru akkenni. Oui. Asmi s-lbin akken aqerru-s Driwec. Oui. Asmi yelɛeb la Coupe d'Afrique. Oui, oui. Amek i yejher lḥala, yekker-d normal am akken ulac d acu yellan. Mi ugad-agi tellement meẓẓiyit, yezmer ad t-ixdem, un faux geste, yezmer ad t-iwet. Absolument. Justement, ur ssinen amek ad gérin, wallah, di l'Afrique-agi. Absolument. Voilà. Tura l'essentiel rebḥen ass-agi. Oui. L'essentiel. Akka ad nuɣal ar ṭṭabla. Absolument. Tanemmirt-ik. Tura ad k-id-seffɣen. Ata tesliḍ-asen. Ajwa. Voilà. Tanemmirt. Yella wi ɣ-d-issawalen en ligne, dagi ad t-id-nesɛeddi. Tanemmirt-ik. Au plaisir. Muḥend. Akka, bonne soirée. À toi de même. Aya, ṣaḥ. Aya, ṣaḥ. Anwa i d-issawalen, azul? Ɛeggeḍ, ɛeggeḍ. Ur k-nsell ara, xaṭi ṣṣut-ik ulac. Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, très bien. D Rachid i Champagne-Ardenne. Voilà. Ah, bah, très bien. Kunwi daxel n Champagne akk i tettɛicem, neɣ amek? Ah, voilà. Non, Champagne-Ardenne, c'est une région de tamurt n Leqbayel, non? Non, s uxeṣṣar i k-t-id-nniɣ, ah. Champagne. Ssawleɣ-ak-id, nekkini, i texṣer JSK, match-nni, Lburǧ akked JSK, dernier match du championnat. Ouais, ouais. Après, cfiɣ ssawleɣ-ak-id, nniɣ-ak-id, il faut pas tebqa JSK, déjà, amkan wis sin. Oui. Ilaq ara tebqa. Tura, ata xas xlufan texṣer akked Lmerrix. Oui. Xas texṣer ass-agi, ilaq ara tebqa. Oui. Muqel kan, wwiɣ-d cwiya uqbel, bac ad kemmleɣ kan, bac ur tettuɣ ara, ttwaliɣ yiwen ukumentaire yesseḍs-iyi-d aṭas ass-akini, Mass Ǧamal Zerruqi. Yenna-d imi d-wwin trois buts-nni, yenna-yak ḥebseɣ dayen ur ttwaliɣ ara lmatch. Umbeɛd, yenna-d ur ttwaliɣ ara lmatch, yenna-d mi i d-nnan belli tkalifyi la JSK, nniɣ-as d akellex i ttkellixen fell-i. Tura iɛawed-d iceyyeɛ-d match, yenna-d aql-i skuṭṭufeɣ iman-iw, mazal ur umineɣ ara. Nniɣ-as i ma Parce que vous savez pourquoi il n'a pas favori. Voilà. YouTube akk i t-nwala. Voilà. Kini ma bɣa ad teẓreḍ, je suis dans une tablette. Yani l'image, surtout premier mi-temps, elle est un peu médiocre. Oui, oui. Mais deuxième mi-temps, ça va, tout ça. On a 3-0, c'est vrai, yeɛǧib ara lḥal. Oui, oui. Qqareɣ-as toujours lɛar, ttwaliɣ, am xas angari. Absolument, oui. On ne sait jamais. Parce que lḥaǧa, kini, wallah, lɛaḍim, umneɣ s JSK, tina, gilindi, yani, tkumaṣi. Oui. Déjà, akken i tt-id-tṣuḍ, maintien, tina uqbel. Oui. Après, ilindi, parce que la vie, il est intelligent, le projet, la direction, tout ça, yeɛǧeb-iyi. Ula ar qbel lmatch, akked sin Leqbayel, ssawleɣ-asen imdukal-iw dagi, xaṭer ulac kra Leqbayel dagi. Oui. Neqqim nesteqsi ɣef lqahwi, nniɣ-asen kan, ḥawa, match n JSK, nekk ffɣeɣ deg-sen, kan ẓriɣ belli ḥemmlen JSK. Oui, oui. Après, nniɣ-asen, a JSK, tezmer ad texdem lḥaǧa-nni, nekk ad d Lmerrix, tewɛer. Oui. C'est vrai, ass-agi mi nwala lmatch, mačči ala l'USMA, ala Lmuludya i ixesren dinna, wala Alfa Tuḥa, Real Madrid i texṣer. Les conditions de match, le stade, le terrain, même les officiels-nsen, amek i kkaten les joueurs, ma d-yuɣ la touche, tout ça, wala Alfa Tuḥa, Real Madrid, Manchester City, c'est les meilleurs clubs européens, wala ixesren. C'est ça. Akka i txesren. En fait, mačči s lfut i txesren. Xaṭer ufan L'Ahli, neɣ Maṣer, ad txesreḍ parce que c'est un grand club, ils jouent le foot, ils ont des bons stades, tout ça. Oui. Ils ont eu du courage, hein, du courage vraiment, hein. Sɛan lkuraj, uɣalen d les joueurs, nekkini, en fait, lvolley-agi, wallah lɛaḍim, terbeḥ ma terbeḥ ara ass-agi, wala tebɣa terbeḥ, bien sûr, au fond de moi. Mais xas texṣer, wala terbeḥ, soutenir toujours JSK. Mais tu vois là, le travail qui fait derrière. Oui, oui. Tous les techniciens qu'ils ont recrutés, la direction qui sont derrière pour évoluer la JSK, lḥaǧa lɛali. Même le match, thedrem-d wala, tidwilin, ur nebɣi ara ad ssiwleɣ, akked Biskra, ils ont fait, parce que l'équipe, même Real Madrid, c'est quelque chose. Oui. Extra 10. Absolument. Imagine-toi, Bondy, on a Hazard, il y a toujours un match nul, le stade. Oui. Le Bernabéu. Ça veut dire qu'en fait, l'équipe, parce que à partir du 10e match, ma telḥu championnat, ma telḥu, di nafs wadi. Parce que l'entraîneur, il n'a pas encore vu un club, il a un JSK, je disais. Akken xaṭi. Oui, oui. Après, ma la technique, tu la technique de l'entraîneur, premier mi-temps jusqu'à avant le penalty, bien, bien. Ṣber, nhedder d yiwen, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Semmeḥ-iyi, ha? Kemmel, kemmel awal-ik, on a presque les 5 minutes, hein. Ḥeqq Rebbi, ak d ḥaǧa. Wa d l'entraîneur i yewwi la direction à JSK, c'est un grand entraîneur. La tactique, le premier mi-temps, 40 minutes, ils ont empêché, ur kcimen ara akk les 18 la JSK. Yezmer ufan mačči d penalty-nni, balak deuxième, ur kcimen ara les 18. Ça fait donc, c'est un bon entraîneur. C'est un bon, c'est-à-dire tout ce qui est derrière. Les joueurs, ilaq ad tefkem, tebɣa ad d-hedreɣ, en fait, lmacakil dinna. Atan tɛeddaḍ, tura teṭṭfeḍ les 5 minutes-inek, llan wid yettraǧun. Mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ akka, ilaq ad ǧǧen, en fait, une direction, ad tefkeḍ un an, la fin de l'année, on va faire un constat, acu texdem la direction. Absolument. Ad ten-neǧǧ ad xedmen, ad ten-neǧǧ ad xedmen, parce que ils méritent ad xedmen, umbeɛd après, la fin de l'année, tous les supporters xedmen un constat. Signer la nouvelle direction-agi, xesren la Ligue Champions, xesren les championnats, xesren la coupe. Dinna ad txedmeḍ, tu vas tirer des conclusions. Mais tura juger, donc, la JSK juger. Oui, oui. Maɛlic, donc on va faire comme ça. Mais kečč en tant que d aneɣlaf, c'est-à-dire d aneɣlaf, Oui, oui. J'aimerais bien d'avoir son titre après, oui. Belli la JSK, c'est un projet, c'est une direction, c'est un projet. Le projet, il faut le juger la fin de l'année. Oui, absolument. Inchallah, nekkni, ça ne dépend pas, muqel kan, ça ne dépend pas de nekkni, hein. Et parfois, tu vas solliciter un entretien, il ne l'accorde pas, je vais pas, mačči bessif ara s-kkseɣ un entretien pour un responsable. Tfehmeḍ amek? D acu, l'émission, plus l'émission elle avance, plus elle rassemble un maximum de gens, donc plus elle va susciter plus de respect du côté de toutes les équipes, c'est pas uniquement la JSK. Est-ce que c'est normal, tella sin match, ad njuji JSK, les supporters ad kkaten s tqerɛatin ad ttawḍen? Ilaq, tura ad neqqim i lferḥ-nneɣ ass-akini. Tanemmirt-ik. Merci. Xaṭi, lferḥ-agi, justement, widak-nni ad ten-nerr ar deffir. Ilaq ad ǧǧen JSK ad texdem. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, y a pas de problème. Mbeɛd ad nuɣal ad nehder ɣef tiki, nuɣal-d ass nniḍen ad nehder ɣef teqsiḍin akkenni akk. Tanemmirt-ik. Parce que xaṭer ttmanipulen lɣaci. Deg Leqbayel, ur bɣin ara ruḥen ad walin JSK. Tanemmirt-ik, aql-ak txedmeḍ 7 minutes keččini. Tanemmirt-ik. Parce que xaṭer, yella yiwen yettraǧu. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Allah yesselmek, azul fell-awen. Azul, lɛeslama, aniwa? Nekkini d Muḥ si Besançon. Muḥ di Besançon, lɛeslama-k a Muḥ, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek. Muḥ, ini-d kan, lǧiha-nneɣ. Wala les émissions-inek, barakallahu fik, c'est quelque chose yessefraḥen. Oui. Akken qqaren, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ma ɣ-d-takeḍ akk les renseignements-agi. Oui, ça, merci. Y a pas de quoi. Ça nous fait plaisir. Yernu wellah ar ma deg uxeddim, ccɣel toujours, yernu ttḥessiseɣ-ak. Voilà, c'est pour nous, c'est une fierté, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad izeɣzeb Rebbi leɛmer-ik, ad ikemmel Rebbi, Inchallah. Acu txedmeḍ akka, ncallah deg sser di lehna. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Allah yesselmek. Tis snat, nekkini ad k-d-iniɣ lmatch-agi n wass-agi, n JSK. Nekkni tura kan, il faut pas, ilaq ad nẓer JSK ansi i zik-nni amek tella. Ça fait 9 snin akken, 10 snin akken. Oui. On joue pas bien, lḥemdullah, seg wasmi d tamellal, nekkini d acu walaɣ. Yeɛni bdant ad tban l'équipe, ad tban, yebda ṛṛuḥ n JSK ad d-yettuɣal. Absolument. On peut pas juger tura kan. Déjà, une victoire, akken qqaren akken 3-2, 3-2 di Lmerrix, c'est un exploit pour moi. Oui. Vraiment, akken qqaren akken JSK, akken qqaren akken, ncallah, ilaq ad sen-nmudd lweqt, ilaq ad xedmen, akken qqaren akken, c'est une question de temps. Nekkini, je pense que, alḥemdullah, akken qqaren akken, que du positif, ncallah. Ncallah. Voilà, c'est parce que xaṭer tura kan lukan ad d-nini belli akken qqaren akken, JSK akken tella zik-nni, ad tleɛb f le maintien, Tura kan aql-aneɣ la Ligue des Champions, on va jouer sur tous les fronts. Donc, mais c'est une équipe jeune, ilaq-as lmud lweqt. Absolument. Ilaq ara ad nkritiki, ilaq nekni ma yella kra nezmer ad d-nawi lḥaǧa yelhan i l'équipe-agi, ad t-id-nawi s l'encouragement. Ilaq ad nencourager winna tebɣa l'équipe-agi, s l'entraîneur, s le staff, s Mellal, s kulci. Absolument. Ur ẓriɣ ara d acu tenniḍ keččini. Non, d awal lɛali, bien sûr, il faut encourager. C'est une équipe qui avance, il faut l'encourager. D acu ticki un supporter iwala akka ḥaǧa, il s'exprime. Ur ilaq ara yiwen ad t-yerr d lɛib, men ɣir les supporters qui insultent, qui créent des incidents, ayen widak-nni, il faut les condamner. Mais le reste, yiwen il exprime akini, tel joueur ur yeɛǧib ara akka dihin, c'est un point de vue d'un supporter. C'est pas, il n'oblige pas le, amek i s-qqaren, l'entraîneur, neɣ ad t-yekkes, neɣ ad t-yuqem. Ad d-yini, tel joueur, à mon avis, n'est pas à sa place. Ulac lɛib deg-s. C'est un point de vue d'un supporter, il faut accepter. هذا ما كان. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ annect-agi. Ih, mais c'est tout. Yella yiwen ujwar n dinna, a Dda Muḥ, yusa-d saki, c'est Clemenceau, c'est Besançon. Ur ẓriɣ ara d anwa dinna di JSK. Wellah ma ẓriɣ. Wellah ma ẓriɣ. Yella yiwen, yusa-d saki, c'est un club de Clemenceau, daki di Besançon. Oui. Ilɛeb dinna di JSK. C'est un jeune. Akken qqaren akkenni, c'est nekkini, d acu tura kan ad twaliɣ di JSK, ad twaliɣ belli deg-s, akken qqaren akkenni, bon, nekkini ḥemmleɣ des fois ad d-iniɣ lehdur, maɛlic, xas akken, xas lɣaci ma nehder s taɛrabt, maɛlic, lekbar ma yeṭiḥuc. Maɛlic. Oui. Lekbar ma yeṭiḥuc, JSK teqqim d JSK. Les grands ur ɣellin ara, imeqqranen ur ɣellin ara. Maɛlic. Voilà. Voilà, c'est tura JSK-agi, ilaq ad nili akk deffir-s. Ama n wid akken qqaren akkenni, ad tt-id-itegri nekkini tura kan bac akken ad d-awiɣ ajewwar nekkini, ixeddem 300 millions. Il mérite même pas 100 millions. Nekkini, je préfère la politique n Mellal, vraiment, et akken qqaren akkenni, et il vit pas au-dessus de ses moyens. Oui. Oui. Ya xuya, akken qqaren akkenni, nekkini zemreɣ ad xellṣeɣ ajewwar 60 millions, il mérite 60 millions. Oui. Au même temps, ad nefk, akken qqaren akkenni, azal i ijewwar-agi, ad d-ittenkaren akka, ncallah, ad d-fken afud yelhan i JSK, aql-aɣ akk yid-s, daki di Besançon. Ass-agi mi d-leɛben lmatch-agi contre Lmerrix, neqqim daki, par exemple, akken qqaren akkenni, neqqim waḥed di 200 yid-neɣ di lqahwa. Oui. Ad nettwali lmatch, nekkini qeḍɛeɣ Liyas, 2 à 0, mazal 10 minutes neɣ acu ad yekfu lmatch, wala 3 à 0, din din, JSK tmarka d wis sin. Ouais. Qu'est-ce que tu veux de mieux ? Ouais, absolument. C'est une forme d'efficacité, hein ? Ah ben oui, parce que xaṭer ruḥen, leɛben, qqaren akkenni, seg wul-nsen, ad ilin deffir-nsen, JSK, ass-a d uzekka. Aql-aɣ akid-s. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aṭas i ttwaliɣ, aṭas i d-yettdemandin bac ad d-hedren, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini, akken kemmel di l'émission-agi-inek, barakallahu fik. Bɣa thella mliḥ mliḥ deg yiman-ik, de toute façon, ad neqqim en contact, ncallah. Eh ben, ṣaḥa, merci. Aya, bqa ɛla xir. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Au plaisir. Bye bye. Ṣaḥa, bslama. Bslama, asawaḍ ɣur-wen, ttwaliɣ aṭas i yebɣan ad d-ssiwlen, ur ẓriɣ anwa ara d-zwireɣ neɣ asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid dakini deg Tizi Uzzu, ad d-nawi, surtout, anwi, Allô ? Azul, azul, anwi d-issawalen? Nancy. Anwa? Salem si Nancy. Salem di Nancy, lɛeslama-k a Salem. Amek i twalaḍ lmatch ass-akini, iɛǧeb-ak? Ah, wala, lmatch lumani ḥebseɣ-t 3-0, ḥebseɣ lmatch, après, ami ufiɣ uxemmen-d 3-2, j'ai repris le match nekkini. Twalaḍ? Donc, twalaḍ les buts-nni, neɣ amek? Ɛawdeɣ-asen, ɛawdeɣ-asen di YouTube, wala. Ah, d'accord. Eh ben, xlaṣ, ihi, tant mieux. Ah, obligé, obligé, bon. Absolument. En fait, quand l'équipe, ma twaliḍ l'équipe un peu, lukan ad nehder un peu sur la physionomie du match. Oui, oui. Durant, avant le 1-0, on va dire, 40 premières minutes avant le penalty, l'équipe, tactiquement, elle était excellente. Le Merrikh, ils ont pas fait d'action, à part deux tirs de loin, et c'était pas vraiment dangereux. Oui. La JSK, elle a créé quand même deux actions, deux occasions, Ben Slayah, يعني, Al-Haddadi. Oui. Mais après, je crois que c'était un peu plus sur la psychologique. Le penalty, c'était un peu bête, on peut dire entre guillemets, un penalty, normalement, ici, là. Oui. ومن بعد لحقن deuxième but, même c'est une erreur de marquage du deuxième mi-temps, من بعد deuxième poteau, deuxième poteau, من بعد troisième but, un problème dans l'axe. Oui. Mais الحمد لله, l'essentiel, c'est la qualification. Absolument. Absolument. Qu'est-ce qu'il demande le peuple ? La qualification. Tura, on avait un objectif, c'est la qualification. Tura marquin di 90, marquin di 120, dès la première minute, on s'en fout. L'essentiel, c'est, on avait un objectif, c'était de se qualifier. En plus, on n'avait pas la chance de tomber sur un des prétendants, les équipes qui تلعب المريخ. Absolument. C'est pas une équipe nouvelle, mais on n'avait pas de la chance. En plus, premier match, on lève à domicile. Donc, on a joué à l'extérieur, الحمد لله. Absolument. L'essentiel, الحمد لله, on a pu se qualifier. L'année passée, nwala l'USMA tɛedda-d dinna, texser s 4-1 di Lmerrix. Oui. Lmuludiya texser s 3-0 di Lmerrix. Absolument. Mais c'est pas une équipe à prendre à la légère, ni ad nestehzi yes. الحمد لله, d aya kan nini ass-agi, الحمد لله, yettma sferḥen-aɣ-d, surtout, surtout, ils ont évité l'explosion de la maison de la JSK. Absolument. Nekkini, sincèrement, mi walaɣ le troisième but-nni, walaɣ di les réseaux sociaux kra akkenni d acu heddren. J'avais peur, j'ai dressé directement un tableau noir que la saison truḥ. Tfuk la saison. Mbeɛd, mi ɛawdeɣ ufiɣ 3-2, j'ai soulagé cwiya, quoi. Absolument. Ah oui, akken akk, nniqal nugad akk cwiya. Mais nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wallah, depuis le match-nni n Biskra, j'ai pensé que la JSK va réagir de la même chose. D'ailleurs, uqbel ad leɛben, nehder di l'émission iɛeddan, nniɣ-asen nekkini, la réaction-nni texdem contre Biskra, terbeḥ, égalisin, terbeḥ, égalisin, umbeɛd rebḥen, c'est une réaction magnifique. Et ma tleɛb akken i JSK, ça veut dire avec la JSK, il faut jouer jusqu'à 90 minutes pour espérer avoir un net. Voilà. En plus, nekkni nella nugad ad neqqar la défense, la plupart les supporters qqaren la défense, la JSK, elle est faible, l'attaque n Lmerrix, elle est forte et tout. Mais attention, la défense n Lmerrix, elle est faible aussi, hein. Absolument. Di le match-nni leɛben di Bgayet, c'était l'inefficacité des attaquants, mais sinon la JSK, elle avait créé au moins cinq ou six actions. Ils auraient pu finir di Bgayet 2, 3-0 facilement. Ou même c'est qu'une fois que la JSK a pressé, elle a marqué deux buts. Absolument. Donc voilà. Donc, الحمد لله, d acu ad d-iniɣ kan, bac ur ṭwileɣ ara, الحمد لله, f la qualification-agi. Wa ad nini, c'est un appel aux supporters. Calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous. Aql-aɣ di championnat, 4 points, une victoire, un match nul de l'extérieur. La Coupe d'Afrique, on s'est qualifié au deuxième tour. Au pire, même lukan ad neffeɣ si deuxième tour-agi, ad nruḥ la Coupe de la CAF. Donc, il faut pas se les intérêts, ḥaǧa. Les critiques, ni les bilans, c'est la fin de saison. والحمد لله, vive JSK, bonne nuit, à la prochaine. Tanemmirt-ik, atan ṣeffqen-ak. Voilà, tanemmirt-ik. C'est un signal comme quoi nɛedda la limite n 5 minutes. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Anwa nniḍen? Au suivant. Voilà. Allô, allô. Allô. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul, d Arezqi si Lezzayer. Anwa? Arezqi, Arezqi. Arezqi, lɛeslama-k ay Arezqi. Ay Arezqi, nexdem tura une règle, surtout ass-agi, il y a beaucoup de monde qui nous suivent. Donc, nexdem, ma tesliḍ kan ttṣeffiqen, ma tesliḍ d awakini, le sonore akini. Voilà. Ça veut dire, nɛedda les 5 minutes, dayen, il faut arrêter, il faut passer la main pour d'autres. Ok, ok, ok. Voilà. D'accord. Asawaḍ ɣur-k, ça commence. Bon, j'ai appelé pour, je suis très content. J'ai appelé bac ad iniɣ i yakk les supporters de la JSK. Oui. Mebṛuk fell-aneɣ. Oui. Oui. C'était un match difficile, mais bṣaḥ, zeɛma cfiɣ, nniɣ-ak belli il faut pas, zeɛma cfiɣ, nniɣ-ak il faut pas, nous sommes gagnants 1-0, nous allons partir déjà victorieux. D'accord ? Oui, oui, oui. Allô ? Oui, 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 akken selleɣ. Et puis, nniɣ-ak zeɛma cfiɣ, nniɣ-ak j'étais optimiste. Oui. Parce que on a gagné le match 1-0, il s'agit d'aller là-bas et faire un résultat. Effectivement, on l'a fait. Absolument. C'est vrai que l'équipe adverse, là, oui, ils ont failli donc gagner par 3-0. J'étais un petit peu, oui. Voilà, 3-0, ça y est, les carottes sont cuites. Absolument. Et quand même, ils sont revenus au score. Chapeau, chapeau bas à nos joueurs et au staff technique, et cetera. Donc maintenant, il faut voir devant, il faut voir. Oui. Voilà, il faut aider l'équipe. Absolument. Si l'équipe, les gens les ont donnés perdants, 5-0. Allez, pourquoi on aurait pu perdre cette et alors, c'est pas la fin du monde. Absolument. Mais là, ils ont démontré de quoi ils sont capables. U mazal lxir ar zdat. Inchallah. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. U mselxir fell-awen akk. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-tefkiḍ le point de vue-inek. Ticki tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, uɣal-d, mreḥba yes-k kul lweqt am kečč am wiyaḍ. Voilà, tanemmirt. Aya, beslama, aya, ṣaḥ. Donc, akkagi, asawaḍ, nettkemmil, Ṣeddiq, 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 wagi yettbin-d yisem-is. Salam alaikum. Lɛeslama si Ṣeddiq, lɛeslama-k si Ṣeddiq. Lɛeslama-k, amek? Lɛeslama, ça va? Ça va, yak, labas, akka, hna Rebbi. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Twalaḍ lmatch a Muḥend, neɣ? Ah, walaɣ-t, walaɣ-t, bien sûr, walaɣ-t. Xas, yeɛni, la qualité de l'image cwiya, mais nwala-t quand même, donc nwala les péripéties-nni. Walaɣ-t si le début alamma d la fin. Ah, voilà. Tura, ma bɣiḍ ad nexdem cwiya, ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, bien sûr. Ad nefreḥ, ilaq ad nefreḥ, nɛedda. Bien sûr. Lḥemdullah. Oui. Tura ma bɣiḍ ad k-d-analiziɣ cwiya, walaɣ lmatch, première mi-temps, nlɛeb, nexdem bloc défensif. Oui, oui. Kini, ɛawdeɣ-ak-d abrid-nni ɛeddan, le problème-nneɣ toujours di la défense. D'ailleurs, on encaisse. Toujours aql-aɣ la nettsenkaisi. Oui, oui. Yak? D ṣṣeḥ. Tura ma bɣan les supporters-agi ɣ-d-isellen, agi qqaren-ak d les critiques. Nekkni, on critique pas. Nekkni nettak-d les points faibles, voilà, leḥwayeǧ nwala xuṣṣent. Et c'est une appréciation, ce n'est même pas une critique. Voilà. Tura ma bɣan lɣaci ad nehder, ad nessiwel, ad nehder, ad nefk. Ulac fell-as. Ad nefk, parce que nekkni nessen cwiya techniquement et tout, nessen l'emplacement des joueurs, amek i ilaq ad ilɛeb yiwen et tout. Llan les techniciens, zemren ad d-fken ṛṛay-nsen deg wannect-agi. Oui. Leḥwayeǧ nwala, par exemple, xuṣṣent. Ad t-id-nini bac ad nessaki wagad iwalan, win yessnen, mačči ur ssinen ara. Hada le staff technique i yesɛan, Allah ibarek. C'est un staff technique, ẓran, d'ailleurs, acuɣer i yelɛeb première mi-temps, il a fait, yeɣleq lleɛb. Mais nekkni ur nezmir ara ad neɣleq lleɛb, akken ur nesɛi ara les joueurs la grande classe en défense. Yak nniɣ-ak txuṣṣen di la défense. Même l'arrière droit-nni, yewwi-d le penalty-nni qqaren-ak n'est pas valable, il est valable le penalty. Absolument. Voilà, il est valable. Yeṭṭef-it-id, imekken afus-is ar yedmaren, yeṭṭef-it-id yedmaren. Ɛiwed wali l'image mliḥ, répétition, yessers afus-is f yedmaren-is. Netta l'arbitrage, tura, lqanun, l'arbitrage, ad tserseḍ kan afus-ik, c'est un penalty. C'est un penalty, absolument. Ad tserseḍ afus-ik, netta yessers afus-is ɣef yedmaren-is, penalty, ulac lhedra. L'arrière gauche-nni Belaïli, ur teḍra teqsiṭ-agi. L'arrière droit. L'arrière droit Ɛebdeslam yexdem deux erreurs, d'ailleurs deux buts-nni kan sɣur-s. Tura ma bɣiḍ ad nehder ɣef wayen, par exemple, lexṣaṣ-agi yellan, les erreurs-agi, Ayt Ɛebdeslam, il a deux buts-nni i d-yusan. Après le penalty, daɣen sɣur-s, si lǧiha-s, ma tṛuḥ. Oui, oui. Un centre, défenseur, i tlemmast n la défense, ur d-rrin ara la balle, tɛedda au deuxième poteau, iḥbek-itt ar daxel, truḥ ar le premier poteau, tekcem. Oui. Le deux, le troisième, la même chose, le même problème. Absolument. Le même problème. Tura ma nettṣunkiti, heureusement, aseggas-agi nesɛa l'attaque xir n yilindi. Lḥemdullah, ya Rebbi. Illa Ɛeddad-nni, yewwi penalty. Bon, le but-nni, c'est un coup franc. Yerra-tt-id le gardien, tuɣal ɣef le côté droit, yessufeɣ-itt-id Banuḥ yellan di sin yid-sen. Banuḥ weḥd-s en face du bois vide. Oui. Bois vide, imark le but-nni. Tfehmeḍ amek? Umbeɛd yusa-d le penalty-nni, yewwi-tt-id Ṭafni, imark-itt Ɛeddadi. Oui. Dinna, xlaṣ, dinna iban belli 3-2, d'ailleurs, fkiɣ-ak-d le score, nniɣ-ak 2-1 ara ifak. Oui. Finalement, ifuk 3-2, nniɣ-ak ad qualifier la JSK 2-1. Absolument. Atan ifuk 3-2. Donc, ur ɣliḍeɣ ara. Ah oui, bien sûr, lḥemdullah. Ur ɣliḍeɣ ara. Tura, ncallah, nniɣ-ak, ad ṣeggmen, ad réglen la défense. La JSK xir n yilindi. Ad ṣeggmen la défense, ad rren un milieu défensif, ad améliorer kter n wakka. Oui. Zemren ad ruḥen bɛid. Absolument. Tfehmeḍ neɣ? Surtout ar zdat, ar zdat. Ar zdat, il faut pas oublier ar zdat, Chokani Juma, ad d-yiki, il va être qualifié pour le prochain tour. Ça sera encore mieux. Absolument. C'est une force supplémentaire avec le retour de Belaïli. Oui. Ncallah ad réglen, ncallah ad ṣeggmen l'umur xir n wakka. Absolument, c'est ce qu'on souhaite. Nekkini fkiɣ-ak-d ṛṛay-iw akkagi, wala, ncallah. Axir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad nǧu wiyaḍ ad rnun ad d-fken ṛṛay-nsen. Absolument. Aṭas i ttrajun, aṭas i d-yessawalen. Tanemmirt. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Azul, azul. Ɛeslama Muḥend. Ala, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Sufyan, Sufyan yid-k. Sufyan, la, ɛeslama-k a Sufyan. Tessawaleḍ a Sufyan? Si Paris. Di Paris. Ah bah, la, ɛeslama-k a Sufyan. Ça va, en forme? Sufyan Paris, Tariḥant exactement. Tariḥant, bah, xyar nnas, la, ɛeslama-k. Voilà, bah, amek? Ça fait acḥal aya ur d-nessawel ara. Oui, la, ɛeslama-k. Twalaḍ le match n wass-a? Wellah, kima walaɣ, ḥewseɣ kan da t-id-afeɣ, ur t-id-ufiɣ. Ah, ya, ya. Ma twalaḍ ara, c'est grave. Ḥewseɣ di les chaînes-nni n Soudan, ur t-ufiɣ ara, ḥewseɣ di beIN Sport, ur t-ufiɣ ara. Oui, amer yi-d-tceyyɛeḍ un message par Viber, ad k-iniɣ, ad k-in-fkeɣ le lien, ad twaliḍ. Aṭas i d-iceyyɛen, nnan-d anda ara t-nwali, ceyyɛeɣ-asen un lien. Tout de suite, ceyyɛeɣ-asen un lien, walan. Wala tfehmeḍ di Soudan 24, ih, umbeɛd yella le Viber akken tura. Cki tebɣiḍ kac ḥaǧa, renseignement, kac ḥaǧa, ceyyeɛ-iyi-d un message. Nekk akin zemreɣ ad k-in-rreɣ, ma sɛiɣ l'information, ad k-in-rreɣ, comme le lien du match akini, aṭas i mi ceyyɛeɣ. Très bien, bien noté, la prochaine fois, voilà. Wellah, walaɣ le résultat, 3-0, dégoûté. Qrib on éliminé par accident. Par accident, walaɣ qualifié. Kecmeɣ dans l'émission, nekk ufiɣ qualifié, mais c'est quoi ça? Voilà. Tura, ǧǧiɣ yekfa le match, 85 minutes, yekfa le match, éliminé. Absolument, c'est bien. Voilà. Nekkini, ce que je voulais intervenir, c'est pas par rapport à la prestation du match, parce qu'on a le match. Le plus important, c'est la qualification, c'est très, très important pour le moral. Bon. J'ai envie de faire un appel pour les supporters, parce que là, il y a une divergence. Cette divergence, elle était depuis l'année dernière, depuis l'arrivée de la nouvelle direction, en vérité. Ils n'ont pas trouvé l'occasion, parce que l'Indien, c'était la stabilité, c'était les jeunes, c'était les matchs. Rebḥen aseggas-agi, ils essaient de sauter sur la première occasion pour créer de la zizanie. Di leɛnaya-k, bac ad nekcem les polémiques u wamara, akka. Ma yella un appel dans le bon sens, dans la fraternité, مرحبا. Ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ce que je voulais dire, nekkini, la JSK, je pense, c'est la continuité. Oui. Ça veut dire, il faut laisser ces jeunes travailler. Il faut pas qu'on oublie le premier objectif, c'est la formation des jeunes. Comme je l'ai toujours dit, les titres, ad d-asen. Mais si on oublie la formation des jeunes, la région, la tmurt n Leqbayel, je vous promets, on va pas y aller loin. Oui. C'est mes convictions personnelles. Oui. Ça, c'est mes convictions. Je crois que la JSK, warraw-is, la JSK, tmurt n Leqbayel. Ça veut dire qu'on donne la chance de former nos jeunes au village, dans les communes, pour avoir la meilleure JSK à l'avenir. Ouais. Et bonne chance pour cette équipe. Bonne chance pour vous aussi. Tanemmirt. Et bon courage pour la JSK, pour la Coupe d'Afrique. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. Aya, bonne soirée. Ah. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yawi awal, aql-aɣ, micro est ouvert, wi bɣan ad d-issiwel, asawaḍ ɣur-wen, icba-d Rebbi tḥebsem, xas yeɛni aṭas i yebɣan ad d-issiwel. Arid kan ad nwali ma mačči d abloki, bloki dinna. Non, ur bloki ara. Allô, allô. Allô. Allô, azul, anwa i d-issawalen? Xir, Mehdi. D Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Ça va? Mehdi, Mehdi. Mehdi, ansa d-tessawaleḍ akken a Mehdi? Sidi Ɛisa. Anda? Sidi Ɛisa. Sidi Ɛisa, lɛeslama-k a Mehdi. Amek twalaḍ lmatch? Je suis un habitué de l'émission. Naɛam? Non, je suis un habitué de l'émission. Eh ben, très bien. دايما. Eh ben, صح, merci. كيف كان اسمك la nouvelle اللي نزغدن بلي les qualifiés ما شفيض. Eh, oui, oui, oui. Eh, ça va, دامون. والله ça va. الماتش اللي كاين ولا في la télévision، قلب غامي يدوفير. Ah oui, hein. 26. Ah, يا سعدي. Chaîne اسمها المريخ TV. Eh ben, voilà. Eh ben, c'est une chaîne, l'équipe, en quelque sorte. Soudanaise, des Badr, c'est une chaîne du club. Oui, oui. Télévision, le match en direct. Voilà. Alors que la JSK, ur tesɛi ara une chaîne comme tinna. Bien sûr, le Merrikh, c'est un grand club. L'équipe nationale, le Merrikh, elle est composée de beaucoup de joueurs. Absolument. Oui, oui, oui. L'équipe nationale Soudan, c'est l'ossature le Merrikh. Ah, voilà. Eh, c'est pour ça. Pour votre information, d'ailleurs, Mr. Mouloudia, l'USMA, ça casse avec des grands scores. Absolument. Avec les joueurs yesɛan. Oui. JSK, toujours, je soutiens Mellal. La chose qui me fait mal, c'est toujours les supporters de la JSK. Oui. Ils attendent toujours حاجة كان كي باش نصوتينا في ملال. أيا، soi-disant, la JSK s'est éliminée. ومن بعد، c'est la fin du monde. Eh, c'est pas. C'est une équipe. Elle avance. On peut construire un club dans une année et demie, non? Oui, oui. Et alors, l'acharnement, il y a contre Mellal. لا، شوفي les supporters de la JSK. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Oui, ha-t-an, il a éliminé le Merrikh Soudan. Oui. Et ils ont fait un match bien, même avec, parce que le tournant du match était le penalty, oui, oui, le défenseur qui a fait une bêtise. Oui. Parce que c'est un jeune et il n'a pas d'expérience. Oui. Il fallait pas t-id-yejbed akken, parce que lukan i t-yeǧǧa iɛedda ma idir walu, parce que la défense en place. Absolument. Ad yetripoter di la 18, di 18 ad s-truḥ. Mais l'inexpérience, iruḥ yejbed-it-id akka. Oui. Sinon, c'est le tournant du match. Llan en place, umbeɛd mi sen-ifka le penalty-nni, umbeɛd kecmen JSK, ccɣel, la ten-snervin et tout, ffɣen si le match quelque part. Oui, absolument. Sinon, 3-0, umbeɛd ad tuɣal 3-2, donc il y a un mental quelque part dans l'équipe. Absolument. Ouais, c'est des joueurs qui veulent faire du bien. Nfas-nsen kan ad xedmen. Inɣa la damu. D awal lɛali, absolument. Ouais. Mais qu'on est content de la qualification, qu'on soutient toujours la direction, ya bien. Oui. La JSK, elle a éliminé, la finalité que la JSK, elle a éliminé un ténor de la Champions League. Absolument, une grande équipe, un grand club. Oui. Il est favori pour aller le plus loin possible. Absolument. Voilà, il faut les féliciter, il faut toujours savoir encourager. Absolument. ماشي نروح كان هاي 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 غير خسران، إيه. Oui. ما فهمنا والو كاع les supporters. Oui. مع la nouvelle direction، تسمى نقولوا شحال خدمت جنات المدية، هنا ثورة قلق premier، la Champions League qualifiée، وزا شوف غان plus que ça. Oui. En peu de temps. C'est malheureux. هكا. Laissez les gens travailler. Absolument. قدامك تطلع. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, aṭas i d-yessawalen. Aṭas i yettraǧun, bɣan ad d-awin awal, donc ass-agi, voilà. 5 dqayeq-inu, bla mazal-iyi, mazal-ak 20 secondes. Ma tebɣiḍ, 40 secondes. Maɛlic, ruḥeɣ, bla ccfeq, ǧǧiɣ-ak lehna, ṣaḥ. Ṣaḥ, tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir. Slama. Akkagi ihi, asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul. Azul, azul fell-awen. Lɛeslama-k, aniwa akkenni, Caɛban waqila. Mačči Caɛban, Ɛebdelḥaq. Ɛebdelḥaq, Ɛebdelḥaq, win i tḥemmleḍ aṭas. Winna Iwaḍiyen. Ah, win i tḥemmleḍ aṭas. Voilà. Lɛeslama. Amek, ça va? Ah, akken bɣan i ḥemmleɣ aṭas. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ça va? Porte-bonheur, comme par hasard, tagi. Voilà. Eh ben, tant mieux. J'ai cru, mais j'ai pas cru en même temps. Wallah, keččini am winna-nni, Mass Zerruqi, neɣ anwa akkenni. Voilà. Yenna-yak skuṭṭufeɣ iman-iw, mazal yugad tuṭṭsa yeṭṭes, tqualifier la JSK. Franchement, oui, oui. Ma twaliḍ, on a encaissé deux, trois buts, nniɣ-as dayen ad ffɣeɣ, c'est bon. Oui, oui, absolument. Twalaḍ, i 3-0 ar 3-2 en 5-5. Voilà. Absolument. C'est ça le football. Absolument. C'est ça le football, faut pas baisser les bras. Malgré, c'est vrai que le terrain, j'ai vu que le terrain, il est vraiment impraticable. Oui. Diri-t. Diri-t, diri-t. Voilà, l'arbitrage, parce que j'ai pas vu tout le match, parce que ça, sur Internet, ça a coupé. Oui. Mais je pense que l'arbitrage, il a été régulier sur tous les plans. Hein. Bah, c'est bien, c'est bien. Voilà, il a le rôle, vraiment, hein. J'ai vu Biloud. C'est le banc de touche. Voilà. Il y a eu des incidents, hein, qui L'arbitre, Biloud, monsieur Biloud, ils sont Eh, nwala-t yeɣli akken, mais ur neẓri ara d acu, qu'est-ce qui s'est passé? Tura ad d-ibin, azekka ad d-ibin d acu, qu'est-ce qui s'est passé? Parce qu'il y a des coups. Le mouvement, c'est le mouvement en Afrique, comment ça se passe, il y a beaucoup de pression et tout. Absolument. Sinon, en dehors de ça, c'est vraiment, c'est une bonne nouvelle. Eh ben, par la suite. Eh ben, très bien. Eh ben, pour le moral, absolument. En plus, le retour, ils vont rentrer direct, vraiment. Oui, oui. Comme ça, un vol spécial, direct, c'est bien, ils vont pas se fatiguer. Comme ça, ils vont enchaîner. Ils vont enchaîner d'autres matchs. Le prochain match, Dda Muḥend, melmi? Wallah, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ tura. Nekk heddreɣ f lmatch akin, mbeɛd yenna-yas, xelli ad yezid, xelli yezid, nsemmi Buzid. Xelli, anef ad d-yili ara s-nsemmi Buhlal. Melmi ifuk wakina, nconcentre la prochaine compétition. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, keččini daɣen. Voilà, ma yella kra ad tkemmleḍ ɣef lmatch akini, maca nɛedda aṭas i d-yessawalen. Ẓriɣ, ẓriɣ. Asma akken semmeḥ-iyi, balak tzeɛfeḍ akkenni, ma la discussion akkagi. Nekkini, spontanément heddreɣ akkagi, fehmeɣ. Ih, d ṣṣeḥ, mais normalement, muqel kan. On apprend des choses, fehmeɣ. Non, ilaq yiwen, ilaq waygar-aneɣ. Tura ad k-ttsemmiɣ ismawen akkagi, zemreɣ ad tmesxreɣ fell-ak, j'ai plus l'avantage fell-ak que fell-i, hein, kečči fell-i, hein. Zemreɣ tura ad tmesxreɣ fell-ak, ad k-ǧǧeɣ ma truḥeḍ ad s-iniɣ wakini akka, ad d-awiɣ fell-ak, ur zmireḍ ara ad iyi-txedmeḍ kra. Pourtant nekki, je ne le ferai jamais. Mais kečči diɣenni, ilaq lemqadra n waygar-aneɣ. Akka. Ah, bah oui. Donc, ma i d-teqqareḍ awal, voilà. C'est mutuel. Voilà. Mais ma yella ad d-tespikiḍ avec des mots, ayen akkagi, de telle façon, ça peut prendre un sens péjoratif, ça peut prendre un sens dévalorisant, ur ilaq ara, ur tqebbleɣ ara, d lḥeqq-iw neɣ xaṭi. Ala, ala, c'est objectif. L'objectif, c'est objectif. Kini pour vraiment, c'est constructif. C'est constructif. Kini, j'essaie de voir les choses. On n'est pas, kini, un simple observateur. Oui. Je suis un simple observateur, un simple supporter, j'essaie de suivre, absolument, le parcours, j'essaie de voir la suite de Hada ceqqren-ak-id, newweḍ 5 minutes. Naɛam? Ceqqren-ak-id, tesliḍ-as-id. Ça veut dire newweḍ les 5 minutes, ilaq ad nsemmeḥ i wiyiḍ. Tanemmirt-ik. Eh ben, ǧǧiɣ-k lehna. Aruḥ d wayeḍ. Et bonne soirée. Bonne soirée. Inchallah, un très bon parcours cette saison pour la JSK. Ils vont faire un très bon parcours. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Pour la suite de leur parcours africain et en même temps championnat. Tanemmirt-ik. Merci. Bqa ɛla xir. Allez, ǧǧiɣ-k lehna. Aruḥ d wayeḍ. Aruḥ d wayeḍ. Ɛla xir. Saḥa. Nekkni, on veut donner l'occasion à un maximum de gens ad d-awin awal, donc ur ttɛeṭṭilet ara. 5 minutes, c'est bon. Azul, azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Lɛeslama, d akini kečč yettbin-d yisem-ik dihin, ça me pose pas problème. Ma d-ikcem yiwen, qqareɣ-as anwa wakini, parce que ur d-yettbin ara. Yettbin-d un numéro de téléphone, neɣ un faux profil, tiswiɛin, c'est un prénom de femme, alors que c'est un homme, twalaḍ amek. Donc, kečč yettbin-d yisem-ik, Rabaḥ Cettir, donc ma ad tessiwleḍ, ẓriɣ aniwa. Voilà, lɛeslama-k a Rabaḥ. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Fehmeɣ-k, wid-nni mi qqaren les mouches électroniques. Nniɣ-ak a Dda Muḥend. Oui, oui. Fehmeɣ, ala, mačči, on fait pas partie de, Non, xaṭi, ur d-nniɣ ara akkagi. Je suis fidèle de cette émission, ḥemmleɣ cette émission-agi aṭas, aṭas, émission tgerrez aṭas, tadwilt-agi tessaweḍ tgerrez aṭas, aṭas. Eh ben, ça, merci. Donc, à chaque fois, c'est un plaisir akkagi d'intervenir à l'émission-agi. Eh ben, sachant que c'est des auditeurs et puis des intervenants, et puis des fans de la page-agi, et puis, à ceux qui sont très, très nombreux, ass-agi, hein. Aqwan, aqwan, yernu, tout le monde veut intervenir. J'essaie de réduire un peu le délai d'intervention, mais akka, ad nexdem akka, akken nezmer u xlaṣ. C'est normal, c'est normal. Voilà. C'est normal avec la qualification. Bien sûr, c'est normal. Tazwara, on est tous très contents pour la qualification avec la JSK. Absolument. Déjà dès le début, c'est le premier match n Lmerrix, mais je suis très confiant, ẓriɣ belli la JSK, la JSK, c'est pas un club de quartier. Donc, on est très content. Donc, c'est, voilà, la JSK, donc l'Afrique, elle appartient à la JSK. La JSK, bla l'Afrique ur tettili ara, l'Afrique, bla la JSK ur tettili ara. On fait partie des géants de l'Afrique, qu'on le veuille ou pas. Absolument. Ça fait 10 ans une tosse, mais 10 ans après, on est toujours là. Absolument. Et voilà, c'est depuis 2001, on peut y aller à la Coupe d'Afrique, mais depuis 2001, on fait partie des clubs les plus titrés d'Afrique. Donc ça donne une idée un petit peu sur la grandeur justement de la JSK. Tamzwara, je félicite aṭas les joueurs justement, le mental les joueurs, c'est encore une fois, donc ils ont prouvé que l'équipe de la JSK elle a un mental d'acier, c'est incroyable. Et puis aussi la deuxième chose, je voulais féliciter aussi le staff technique, médical et puis les préparateurs physiques de la JSK parce qu'encore une fois, ça y est, c'est une évidence. Belli la préparation de l'intersaison de la JSK, elle est réussie à 1000 %, 1000 %. À toi, un petit fan, le dernier quart d'heure. Donc, ça donne une idée justement de l'état physique des joueurs de l'équipe de la JSK. Franchement, kfan le match, mais d'une façon assez, on dirait que c'était le premier quart d'heure, la rencontre. Donc, c'est vraiment une intersaison très, très, très réussie. Absolument. Et puis aussi, je salue aussi le courage, la vision, la direction, en l'occurrence le président Chérif Mellal, qui a cru justement en cette équipe, qui a cru au projet. Et la preuve, les résultats, contrairement, je suis un petit peu zèbre, parce que ça m'étonne encore une fois quand j'entends un petit peu certaines réactions, certains avis de certains supporters qui trouvent quand même un moyen toujours de critiquer. Ça leur fait plaisir. On dirait que ça devient une obsession de critiquer. C'est incroyable. Quand tu critiques un joueur, un Ayat Abdeslam, qui était junior il y a 2 ans et l'année passée, qu'il a fait quelques matchs. Et puis cette année, on voit, je crois que là, c'est son deuxième match d'affilée, et puis je crois trois ou quatre matchs d'élection. Et c'est un jeune joueur, pétri de qualité. Donc il y a une marge de progression, hein, oui. C'est lui la cause, le penalty. Oui, tout à fait. Ça s'appelle l'inexpérience. C'est un jeune joueur qui est en train d'apprendre. Akken ad yi-d-tiniḍ belli Belaïli, je préfère ad yili Belaïli wala Abdeslam. Non, je suis pas d'accord. C'est le moment justement de le lancer, ce joueur-agi. Je pense que monsieur Miloud yeẓra ce qu'il fait. Dans l'ensemble, c'est une qualification vraiment, franchement, 3-0. Bon, évidemment, naya c'est qu'il fait le match, mais au moins un but d'honneur, donc à la fin. Mais le mental a fait la différence. Les grands clubs ne meurent jamais. Enfin, moi, ça m'a rappelé un petit peu les exploits de Liverpool, justement, c'est qui JSK. Donc, j'avais l'impression de voir Liverpool jouer. Donc, mais voilà les exploits de ça qui JSK. Donc, ça te rappelle un petit peu, justement, les exploits de Liverpool. C'est ça, justement, c'est ça la patte des grandes équipes, les grands clubs. Tagi kan, les grands clubs ne meurent jamais par leur histoire, voilà, par leur public, par leur tout ce que tu veux. Donc, ça reste un grand club. Un grand club, c'est un grand club, quelle que soit la durée des années, ou bien l'absence de la scène, du devant de la scène continentale, nationale, si tu veux. Mais ça reste un grand club, comme d'habitude. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Donc, je veux juste passer un message à tous les supporters. Oui. Je suis doublement, Ur ttɛeṭṭil ara parce que tɛeddaḍ les 5 minutes-inek. Ilaq ad nsel i wiyaḍ. Attends, aneggaru kan a Dda Muḥend. Je suis doublement content, tameddit-agi, parce que acimi, parce que pendant toute la journée, pendant toute la longueur de journée, c'est qu'il y en a toutes les pages des autres clubs algériens. Donc, ils étaient vraiment, même pendant le match, donc ils étaient vraiment très contents. Ils commençaient un petit peu à se moquer un petit peu, justement, du résultat i kullec. Non, JSK, c'est pas un club de quartier. JSK, c'est un club qui représente toute une région. JSK, c'est un géant d'Afrique. Donc, ma twalaḍ un club comme l'USMA qui était champion l'année passée, donc tewwi 4-0 di Lmerrix, Lmouloudia tewwi 3-0 di Lmerrix. Ah, je suis désolé. Le résultat de ça que JSK contre une grande équipe, ça reste une grande équipe, Lmerrix-nni. Et une équipe très expérimentée, une équipe qui revient après 10 ans pour la Ligue des Champions, elle te fait un résultat pareil. La qualification avec des joueurs très jeunes, pour certains, et qui manquent d'expérience africaine. Donc, je leur tire chapeau. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, vive JSK. Afud igerrzen, tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt a Rabaḥ, merci beaucoup. Aya, ɛla xir, slama. Ad nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad nessiwel. Azul, azul. Azul. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul, félicitations i kunwi JSK, rien sérieux. Aniwa, aniwa, neɣ-id anwa tura kečč qbel? Nekk isem-iw Muḥemmed, ssawaleɣ-awen di Paris. Di Paris. Anta lǧiha dagini, Muḥemmed? Allô? Ssawaleɣ-awen di 9e arrondissement dagi di Paris. Oui, oui. Kečči laṣel-ik dagi, anta lǧiha? Ini-aɣ-d kan lǧiha, sans dire plus. Nekkini Hada, hada. Rue de Saint-Lazare. 49 rue de Saint-Lazare. Très bien, très bien. Bon, ur d-fhimeḍ ara. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ dagi i tmurt n Leqbayel, anta lǧiha keččini? La connexion-inek diri-tt. La connexion diri-tt. Tanemmirt-ik, ad nɛeddi au prochain, parce que la connexion. Allô? La connexion-inek diri-tt, smeḥsis direct ɣur-neɣ. Ur smeḥsis ara le retour d'écoute anda nniḍen. I tura, smeḥsisem-iyi-d neɣ xaṭi? Akin smeḥsisem, hḍer-d yid-neɣ, ur smeḥsis ara le retour d'écoute. Yerbeḥ, yerbeḥ. Voilà. Nniɣ-ak-d, ass-agi nefṛeḥ, imi JSK i terbeḥ. Oui. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef wid yettkrikitin Mellal et tout ça. Oui. Je dis toujours, il faut que tfak la saison, donc ad ten-krikiti. Oui. Mačči la saison tebda ara ad ten-krikiti. Oui. Kif akken ttwaliɣ, l'équipe-agi n JSK tleɛɛeb ballon mliḥ. Ya. Txuṣṣ, c'est vrai, llan wanda i txuṣṣ, mais yella lɛeb ubalun. Par rapport à nekkini ɣer l'équipe-nni n yilindi, je préfère celle useggas-agi. Xas nezga deuxième, même l'équipe-nni n yilindi texdem ayen i ilaqen, mais le style de le jeu, tout ça, amek i tessufuɣ abalun, amek tleɛɛeb abalun. Nekk ar ɣur-i l'équipe useggas-agi-nni, je pense, mieux kan ad nili deffir-sen, ad ternu lxedma, ils vont faire encore mieux. Absolument. Moi, je dis toujours Mellal, on a le droit de juger Mellal, mais c'est pas après un match ou deux matchs qu'on va juger Mellal. Ça sert à rien. Absolument. Ça ramène à rien du tout. On a vécu 10 ans de cauchemar avec Hannachi. Arrêtons-nous. Ilaq ad neǧǧ Mellal tura ad yexdem. Oui. Il faut que la saison, ma nwala le bilan n Mellal ulac-it, dinna ad yers ar ṭṭabla Mellal, ad nemḥasab yid-s. Akka i ileḥḥu le football. As-nini kan i Leqbayel-nneɣ ṣebret, parce que xaṭer udem-nneɣ d la Kabylie, xas nella i lɣerba, je vous cache pas, j'aime l'équipe nationale, mais après la JSK. Oui, d awal lɛali. Ttneffiseɣ kan s la JSK, la JSK, c'est pas un club. La JSK, c'est notre sang, c'est notre mère, c'est notre père, c'est notre identité. Sans JSK, on va pas exister. Alors que Mellal, on va laisser travailler, tout le monde, ils vont travailler. Nous, nekkni ad nefk afud deg-neɣ, mačči d dduru neɣ nezzayed, ad nettaf, parce que mačči d tisebbiwin, ɛumment tisebbiwin. Tisebbiwin, ttaf kan tisebbiwin. Mais wid ara ixedmen, ulac win ara ixedmen. Ad t-neǧǧ mecki ifuk useggas-agi. Ncallah ad d-yawi les résultats, mi d-yewwi les résultats, netta yenna-t-id deg wawal-is. JSK ad d-tuɣal akka 4 snin. Mačči nesɛa 10 snin les cauchemars, tura ad d-tawi la Ligue des Champions, ad d-tawi la Ligue des Champions, moins de l'Europe. Champion. Bɣiɣ ad nebnu JSK n ṣṣeḥ. JSK ad d-tawi les titres akka 3 snin, akka 4 snin. Semḥewt-iyi ma ketreɣ yid-wen. D awal lɛali. Ad turar akk Leqbayel, i keččini ṣaḥḥit. Merci, ad ɣ-tefkeḍ lweqt i ad d-nini ayen i ɣ-yettḥussu. Bla mzeyya, aḥuddu, aḥuddu fell-awen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ, mi d-tewwiḍ awal ɣef la victoire-agi n la JSK, la qualification. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Zama. Voilà. Au suivant, au suivant. Aniwa? Azul, azul, azul. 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 Wakin ibeɛden s ad d-issawal. Azul. Ah, la connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt, ad nɛeddi ar wayeḍ. Ad nɛeddi ar wayeḍ parce que la connexion diri-tt. Ad nɛeddi la connexion nniḍen, anwa au prochain. Azul, lɛeslama. Azul. Azul, lɛeslama. Si Lmek, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Wi d-issawalen? Sawleɣ-ak-id di Fransa, sur Paris. Ah ben, lɛeslama. Isem-ik, isem-ik, i leɛnaya-k? Belɛid Almuhab. Belɛid, lɛeslama-k a Belɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, labas, ferḥeɣ seg la JSK mi tqualifia pour la Ligue des Champions, je suis très content. Twalaḍ le match? Voilà, les buts, les derniers sur YouTube, match, j'ai pas regardé. Bah oui. Amek i twalaḍ? Non, ferḥeɣ, surtout les dernières minutes, les 10 minutes tineggura, son chapeau, la JSK, hein, ils sont pas fous, fkan afud jusqu'au fond. Ur fcilen ara, malgré 3-0, ur fcilen ara. Foot, madame sifflet à l'arbitre, jamais, voilà. Layas. C'est ça le professionnalisme. Il faut pas tfecleḍ, il faut travailler jusqu'à la fin de la mission. Ṣaḥiḥ. Voilà, allez. Ouais. Ihi. Allô? Oui, oui, c'est vrai. D acu ara d-ternuḍ? Asawaḍ ɣur-k. Ma yella kra ara d-ternuḍ? D aya ad d-iniɣ, ttsellimeɣ-d fell-awen, ttsellimeɣ-d Sɛid Tizir, taddart-iw Ɛerbi. Merḥba, sslam-ik. Ok, merci beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, tanemmirt, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir. Allô, allô. Oui, allô? Allô, azul, lɛeslama. Mselxir fell-awen, bonsoir. Mselxir, amek i tettilim, ça va? Allô, allô. Allô, ad k-in-selleɣ, aniwa leɛnaya-k? Oui, c'est Fouad de Lyon. Fouad de Lyon, lɛeslama-k, ça va? Très bien, kečč a Dda Muḥend, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch ass-agi-nni? Ass-agi, walaɣ ass-agi, ass-agi xedmeɣ, ass-agi xedmeɣ. Ah oui? Ami d-ffɣeɣ deg uxeddim, neffeɣ en famille pour aller manger, yeɛni, dans un parc dagina. Wayi d portable, nekkini, tma, lliɣ en famille, mais leɛqel-iw, il était connecté au portable, j'ai vu le match en direct avec YouTube. Yeɛni, j'étais pas bien, yeɛni, ouais, j'ai vu tout le scénario-nni, toute la comédie-nni, tout ça, ça m'a un peu dégoûté. J'ai vu quand même la JSK, la première mi-temps, quand même, j'ai vu qu'il y avait quelque chose, yeɛni, pour moi, ils ont bien joué la première mi-temps. Oui, oui. Je peux te dire, belli, yeɛni, ils peuvent faire vraiment un très, très grand match. Oui. Allô? Donc, j'ai été très, très content, je m'attends, Oui, oui. Voilà, donc, on est très, très contents, voilà. Donc, vraiment, à tous les supporters de la JSK, bah, kulci mebruk, aux gens qui soutiennent la JSK, teɣli neɣ ou pas. Snina kulci mebruk, et voilà. Donc, on est très, très contents, on va pas trop garder la ligne, voilà. Absolument. Allô? Oui, oui, ad k-nsella, ad k-nsella. Allô? Ikupi, ikupi, yeqqel-d wayeḍ. Azul, azul, aniwa? Azul, aniwa? Allô? Allô, ad k-nsella. Azul fell-ak a gma. Azul, lɛeslama, aniwa i d-issawalen? Allah yesselmek. Ḥsisen d'Alger. Lɛeslama-k a Ḥsisen, ça va? Allah yesselmek, lḥemdulillah, Allah yesselmek. Amek twalaḍ lmatch? Oui, walaɣ-t. Amek? Wallah, c'était vraiment incroyable, juste incroyable. Twalaḍ? Ah, 3-0, vraiment, j'allais sortir. Oui, c'est une surprise i ɣ-txedem la JSK. Heureusement, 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 mazal yella wul. Wallah. Absolument. Et ils ont été combatifs. Félicitations pour tous les supporters de la JSK. Oui. Félicitations l'équipe, akk, dirigeante et le staff et les joueurs. Bɣiɣ kan ad xedmeɣ yiwet la remarque a gma. Oui. Llant kra les pages sur Facebook. Oui, oui. Ixeddmen dans le critique négative. Absolument. Oui. Ah oui. C'est trop, c'est trop. Tu as un problème avec une personne, mais c'est la JSK quand même, hein. Absolument. Oui. Allah yehdihum, d ayagi. Absolument. Awal lɛali. Et encore, félicitations, inchallah, ad nruḥ le plus loin possible. Absolument. L'aventure africaine. Absolument. Et merci beaucoup pour le travail que tu fais, toi. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, bla mzeyya. Merci beaucoup. Voilà. On te suit tous les jours. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Eh ben, tanemmirt. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, merci. Bonne soirée, bonne nuit. Voilà. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa également. Ṣaḥḥit. Aya, merci a Ḥsisen. Ṣaḥḥa. Aya, bslama. Anwa, yeɛni, yebɣa ad d-yessiwel? Kamal. Azul, azul, waqila d Kamal. Azul a Muḥend Saɛid, d Kamal toujours, ouais. Ala, slamay. Ça va, lḥemdullah, kečč ça va? Lḥemdullah, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch ass-a? Amek? Ur d-tukiḍ ara, tettnuddumeḍ. Non, c'est là. Ad theddreḍ s leɛqel, nniɣ-as ma tettnuddumeḍ. Non. Ana walaɣ cwiya sur internet, teẓriḍ amek, cwiya sur internet, nettwali, yettkupi. D acu ara d-tiniḍ ɣef lmatch n wass-a? Ah, a Rebbi, acu ad d-iniɣ, akken i, bah, j'ai coupé l'espoir. Ṣaḥ, ad k-ttawleɣ, ad k-d-iniɣ, tura ad k-d-ɛawdeɣ akk ɣef lfutbol, akk finalement, a sidi, ibeddel kulci, ibeddel kullec. Terra-yak-id tarwiḥt, ah? Rran-ak-id tarwiḥt 5-5. Ah oui, mais après, ma walaɣ ara lmatch, après dayen, 3-0, après dayen ḥebseɣ. Ttwaliɣ les vidéos, autre chose, ttwaliɣ leḥwayeǧ nniḍen, après, à la fin, walaɣ 3-2, après, ouf. Voilà, les vidéos, c'est vrai. Oui. Ah ben, sidi, kulci mebruk ɛlina. Oui. Ur yumineɣ ara d ayen ur rǧiɣ ara, voilà. Oui. Akken ad nams travail de défense jusqu'à la dernière minute. Ama sifflet l'arbitre. Déjà, nɛedda kan deg-s l'affaire-nni, cfiḍ, Dob Munir, mi marqué les secondes tineggura da. Oui. Hein? Anɛam? Donc, c'est pas la première fois qualifié, yeɛni, De toute façon, les dernières minutes. Oui, oui, oui. Non, déjà, nwala le match contre Biskra, anda uɣalen-d, uɣalen, chaque fois uɣalen-d, u rebḥen. Uɣalen, déjà, c'est bien, déjà, ma txesreḍ ad tuɣaleḍ, c'est bien, déjà. Donc, le jeu offensif, ça, trois buts, deux buts, déjà, comme ça, cinq matchs, déjà, c'est bien. Absolument. Après, qqim cwiya deffir, ẓriɣ amek, cwiya la défense, txuṣṣ cwiya. La défense, non, c'est pas txuṣṣ cwiya. Mačči akken ara d-inin, ah. Oui. Après ça, mebruk ɛlina, sidi. Inchallah, on va continuer comme ça, bzaf. Inchallah. Et wala yella toujours le goal-nni amenzu, Ṣaleḥ yella, yetturar kan. Yella, mais il est convalescent, waqila. Il a quelques ennuis de santé, donc voilà. Ah, ok. Voilà, il a quelques petits problèmes, donc il va reprendre, bien sûr. Il n'y a pas de problème. Mala xuya Muḥend Saɛid. Ad yehdu Rebbi, voilà, inchallah, ad yehdu. Ah bah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Kamal. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-ak merci beaucoup. Ok, xuya Muḥend Saɛid, saḥit, aya. Les supporters la JSK, ruḥ kan s-ssawal, inchallah, aya, saḥit. Saḥa, merci. Bqa ɛla xir. Aya, slama. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, voilà, wa d-issiwlen tura, azul, azul. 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 Ah, tura Jugurta. Azul fell-ak. Azul, akken neqqar kečč tettuḍ iman-ik, amek? Azul, tesleḍ-iyi? Selleɣ-ak-in très bien, c'est Jugurta, yak? Jugurta s Lyon. Jugurta s Lyon, lɛeslama-k a Jugurta, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, kečči labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Akka i yella lḥal. Akka i yella lḥal, bien sûr. Voilà, ass-akini terbeḥ la JSK. Twalaḍ le match neɣ xaṭi? Nak le match, ça va, yelha, mais tura kebɛa sɛedda message i Crif Mellal. A Jugurta, ay tsemḥeḍ ad d-uɣaleɣ ɣur-k, kečč s Viber i d-tessawaleḍ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-nsel, yella yiwen i d-yessawalen avec un appel payant, akken qqaren akkenni. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, maɛlic? Azul. A Jugurta, ur tesliḍ ara. Ad tesmeḥsiseḍ ar dihin, ar tilivizyu, neɣ ar wanda, ad tesmeḥsiseḍ direct. D'accord, d'accord. Voilà, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ah. Azul, a wi d-yessawalen. Iruḥ. Allô. Iruḥ Jugurta. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Muḥend, allô. Oui, oui, anwa i d-yessawalen? Ah, tagi, c'est Ferḥat si Wagnun. Ferḥat si Wagnun, lɛeslama-k a Ferḥat, ça va? Salam ɛlikum. Lɛeslama-k. Allô? Allô? Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad s-nini ad yerju l'autre appel syin, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka? Dqiqa. Allô? Oui, oui. Ah, allô? Bonsoir, monsieur. Attends, c'est hors de ligne, donc il y a un problème. Lɛeslama, rju-yaɣ kan dqiqa. Vous êtes sur Viber, donc ad d-uɣaleɣ ɣur-m, maɛlic? Pas de souci. Ṣebreɣ kan dqiqa. Kemmel awal-ik, imi ad d-tessawleḍ si Wagnun, twalaḍ le match? Allô? Oui, allô, bonsoir. Bon, ilaq yiwen deg-wen ad t-ǧǧeɣ. Wagi yesmeḥsis ar dihin ad. Oui, c'est-à-dire, walaɣ ara le match, mais tabaɛeɣ akka, Ur smeḥsis ara iman-ik ar tilivizyu neɣ ar winnat, hder direct, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? D'accord, d'accord. Ah, wa smeḥsiseḍ, semmeḥ-iyi. Ad nɛeddi, ad nuɣal ar tama-agi n Murac. Hder, hder, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Allô? Ih, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Voilà, nniɣ-d, nefreḥ s les résultats, nefreḥ s les résultats-agi yellan ar JSK. Oui, oui, oui. Wali toujours qqareɣ-d, JSK, elle est de retour. Oui. Inchallah, ad tuɣal am les années iɛeddan akkin akteṛ. Oui. On attend le nouveau stade, là où j'ai dit que la JSK, avec son nouveau stade, il va surclasser les grands géants de l'Afrique. TP Mazembe, Ahli du Caire, l'US de Tunis, كل شيء، فهمت؟ Oui, absolument, inchallah. Absolument, absolument. Quand on détracteurs de la JSK, ils vont se foutre le doigt dans leur Ah, la, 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 xaṭi, tanemmirt-ik. Awal n diri, les mots, les gros mots, voilà. Ah ouais, JSK, jamais, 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 JSK depuis mon jeune âge, depuis j'avais 12 ans. Eh ben, très bien. Acḥal n leɛmer-ik tura? Ah, 68 sna. Ah, Allah ibarek, ça va. J'étais confiant, lakin le match avec le Biscaye, vrai. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, au plaisir. Ah, yesmeḥsis, ad d-yettuɣal. Voilà, c'est dans la Biscaye, eh ben, خلاص, شوية، alors, l'espoir, il est revenu. Voilà, très bien. Tanemmirt, merci beaucoup. On attend, on attend, on va aller le plus loin, plus loin possible. Inchallah, inchallah, tanemmirt-ik. JSK de retour, de retour. La JSK, la tombe de la JSK, elle est fermée à vie, à jamais. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Aya, ṣaḥit a gma. Aya, bqa ɛla xir. Aya, salam ɛlikum. Aya, bslama, ṣaḥ. Aywa, ad uɣaleɣ tura, anti i d-yessawalen, lɛeslama-m? Allô, bonsoir, c'est Samia de Paris. Anta? Samia de Paris. Samia de Paris, lɛeslama-m, ça va? Ça va, ça va, Claire. Ben, je suis très contente pour la JSK. On remercie les joueurs. Et je vous passe mon mari qui est très fan de l'équipe de la Kabylie. Oui, de la JSK. Il suit, yettabaɛ mliḥ, thedder taqbaylit neɣ xaṭi? Ah oui, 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 yettabaɛ mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. Ini-d kan, ur zeɛɛef, ticki ça ne va pas le résultat, ur yettɛeggiḍ ara fell-am. Ala, ala, de loin. Non, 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 il est très calme. Eh ben, très bien, eh, c'est bon. Il y a pas de, on est rassuré. Allô. Lɛeslama-k, bonjour, bonsoir. Azul fell-ak a Adam. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va très bien, alhamdoulilah. On est content ce soir, donc ça va. Absolument. La qualification, donc ça va. Parce qu'il y a des cas, ticki ça va pas, le résultat de la JSK, llan wid yerẓan les téléviseurs, llan wid yeqqimen 2 jours, grève de la faim. Absolument. Eh ben, très bien. Oui, c'est normal. C'est normal, donc c'est une bonne chose pour la qualification. Eh ben, très bien. Voilà. Voilà. Eh ben, merci mi d-tessawlem, tanemmirt-nwen. Ça, merci. Merci mi d-tessawlem. Aya, ṣaḥa, Mohamed, à bientôt. Aya, à bientôt, inchallah, ṣaḥa. Merci, bqa ɛla xir. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Anwa d Meḥrez, waqila? Ah, d Meḥrez si Chicago, mebṛuk i JSK. I Chicago, ah? A xuya, mebṛuk, lɛeslama. Mebṛuk i terbaɛt-nneɣ. Eh, bah, très bien. Amek tettemlileḍ, yefreḥ Donald Trump neɣ xaṭi? Aya, qrib ad ɣ-ssufɣen ulawen-nneɣ ass-agi. Wallah, ur tesliḍ ara d acu i k-nniɣ. Yewɛer lmatch, yesɛer. Eh oui, amek? Labas, labas, aql-aɣ kunwi akk dinna i tmurt, amek tettilim? Niqal tenwiḍ ad tilim-ini, neɣ amek? Amek? Niqal tenwiḍ ad tilim-ini imi texṣer akkenni 3-0. Allah lɛaḍim, ad yeḥbes wul-iw. Twala. Umbeɛd qqlen, voilà. Marqué à la dernière minute. Oui, oui, voilà. Akka. Meɛna ilaq, meɛna ilaq ad tt-ǧǧen, ilaq ad tt-ǧǧen ad texdem, ad texdem bac ad telḥeq. Aṭas n les critiques i tmurt-nni. Absolument. D awal lɛali. Aṭas. Ɣlin-d ɣef Mellal meskin, aǧaɛḍ acu yexdem. Oui, d awal lɛali. Ur ttaǧǧat ara, ur ttaǧǧat ara i tmurt-nni, ur ttaǧǧat ara ad d-ɣlin fell-as akken. Ur ilaq ara, ih, d ṣṣeḥ. Bɣan ad d-rren Mister Ḥennaci. Ur ttaǧǧat ara. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Meḥrez. Oh, ṣaḥit, ṣaḥit. Bon courage, ncallah, ncallah, nruḥ mbeɛd, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, aṭas i d-yessawalen ass-akini, donc ad nlimiti cwiya les interventions, voilà. Ok, ṣaḥit, ad ken-iɛin Rebbi. Aya, jmaɛin, aya, beslama, ṣaḥa. Allô, anwa i d-yessawalen nniḍen? Allô, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Aniwa? Sadmi, Sadmi deg Ɛẓazga. Sadmi di Ɛẓazga, lɛeslama-k, Sadmi. Sadmi, amek? Ah, bah, très bien. Lɛeslama-k, donc, ihi. Rajid kan ad uɣaleɣ ɣur-k keččini. D'accord, y a pas de souci. Rajid ad uɣaleɣ ɣur-k, ah. Donc, ah oui. Ah oui. Bien sûr. Rajid ad refdeɣ ayen tagi bac ad k-id-sleɣ mliḥ dagini. Voilà. شوف، هذا la fin de saison, ils vont faire les bilans. Absolument. Oui, oui. Tura c'est un début de saison, ilaq ad ǧǧen. هذا ماشي début de saison, هذا يكمل غاشي. Ilaq ad ǧǧen yexdem. Absolument. يعني ماذا ربي، هذا ما كان، بس هذا ما كان. Absolument. Eh ben, tanemmirt encore une fois, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt-ik. تصبحوا على خير. Aya, beslama. Tanemmirt. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-k, anwa i d-yessawalen? Azul fell-awen, Lamin si Nancy. Ala, ɛeslama-k a Lamin, ça va? Ala, ɛeslama-k ula d keččini, ça va, i kunwi ur ken-yuɣ wara? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Wallah, d acu ara k-d-iniɣ, lmatch-agi, deg wass-agi, qrib i t-yekcim sskeṛ. Voilà. Vraiment, qrib i yekcim sskeṛ. 3-0, mbeɛd j'ai perdu l'espoir, neɛs dayen. Voilà. Après, les 5 minutes-nni tineggura, xedmeɣ akufar sskeṛ 3-2. Oui. Et vraiment, yeɛni, c'est formidable. Ah, vraiment, c'est un match, yeɛni, incroyable. C'est pour ça que le football, yeɛni, ça joue jusqu'à la dernière minute. Absolument. D awal lɛali. Ah, jusqu'à la dernière minute. Da, kan dinna, kan lḥaǧa belli la JSK, seg wass-agi, tesɛa une très bonne attaque, mais par contre, la défense txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Oui, oui. D'après akken ttwaliɣ kini, ça reste mon avis personnel. Oui. Mais la défense, vraiment, txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Absolument. Ncallah, kan akken qqaren akken, voilà, l'entraîneur-agi-na, ncallah, akken qqaren akken, yeẓra anida i txuṣṣ terbaɛt-agi, la JSK, yeẓra les points faibles, yeẓra neɛseb kullec. Donc, ncallah, akken qqaren akken ad yexdem, ncallah, ncallah, aseggas-agi, ncallah, on va faire une bonne saison, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen nettmenni. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i keččini daɣen, tanemmirt-ik mliḥ, mliḥ, wallah ar ttnezziheɣ, ça fait plaisir. Tanemmirt-ik. Vraiment, ça fait vraiment plaisir. Merci, merci, mi Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kan i wiyaḍ nniḍen, baɛd mi neɣ ihi, bonsoir, ihi. Aya, à toi de même. Ncallah, JSK, elle va aller très loin, ncallah. Ah ben, ncallah, tanemmirt-ik. Ncallah, amal neǧǧa-ken di lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, nettkemmil, mazal ad neqqim yid-wen. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah. D Ḥamid waqila, yak? D Ḥamid Fermandel. La Picardie. Ala, selamek a Ḥamid. La Picardie, a Dda Muḥ. Acu k-nniɣ, yak la dernière fois nqualifié, neɣ xaṭi? Ah oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Kan nqualifié, yuɛer lmatch, c'est vrai, wwin tlata, uɣalen, ḥadis, ṣṣraḥ. Nekkini mxaṭareɣ d yiwen, ur ẓriɣ ara ma yeqqel-d neɣ xaṭi. Mxaṭareɣ yid-s. Yenna-yak, yenna-yak, ma mxaṭareɣ, yenna-yak, widak ur cebbaɣ Rebbi, yenna-yak ad awin rebɛa wimhin. Umbeɛd mxaṭareɣ yid-s, nniɣ-as mxaṭareɣ yid-k belli. Mxaṭareɣ yid-s, c'est vrai, ouais. Bar nefreḥ aṭas, aṭas imi tqualifié JSK ass-agi. Absolument. Oui, oui. Nefreḥ a Dda Mu, nefreḥ a Dda Mu ass-agi. Un très bon match, malgré terrain-nni yuɛer. C'est pas un terrain de football, il faut dire la vérité. La pression publique-nni, nekkni les joueurs la JSK, la plupart, c'est la première fois en Afrique, hein. Faut dire la vérité, neɣ xaṭi? Oui. Il y a beaucoup de joueurs, c'est la première participation, c'est dans la Ligue des Champions. Ma teṭṭfeḍ Ben Sayeḥ-nni amecṭuḥ-nni, win i d-wwin i Bgayet. Win lukan yesɛa ciṭuḥ l'expérience, ilaq nɛella-yasen sin premier mi-temps. Wagini iban officiel, lukan meḥsub yesɛa ciṭuḥ kan akka l'expérience, ilaq JSK tmarki au moins un but neɣ deux buts premier mi-temps-nni. Maɛlic, wagi d abalu. Absolument. Nekkini, pour moi, le match n wass-agi walaɣ-t, pour moi, Dda Muḥ, balak ɣelṭeɣ nekkini. Ouais, pour moi, c'est pas un match de premier tour de la Ligue des Champions, wagini. Wagi, c'est un match de quart de finale, demi-finale de la Ligue des Champions. Après, malheureusement, wagi d abalu, yesseɣli-aɣ-d le tirage au sort avec le Merrikh. Oui. Eh ben, alḥemdulillah, nqualifié. Mais le match n wass-agi-nni, lukan, par exemple, donc, le Marmont, wagi ad t-nwali quart de finale, neɣ demi-finale. Voilà, c'est un match de quart de finale, demi-finale. Absolument. Niveau, c'est-à-dire, meḥsub niveau ifaz mliḥ. Mais normalement, JSK Lmerrix, le match-agi, normalement, le quart de finale, demi-finale. Nerbeḥ ass-a, nqualifié, kulci mebruk ɛlina. Absolument. Franchement, sferḥen-aɣ-id ass-agi-nni. Ad s-niniɣ chapeau à les joueurs n JSK, l'entraîneur, le staff-nsen. Merci monsieur Mellal aussi, faut pas l'oublier. Leɛben jusqu'à la dernière minute. Nekkni sferḥen-aɣ-id tameddit-agi-nni. Tameddit-agi nɛezzer ciṭuḥ ɣef yiman-nneɣ, nefreḥ. Absolument. Ya, widak-nni yettmennin ad texser, widak-nni iɛdawen-nni n JSK, ur gganen ara tameddit-agi a Dda Muḥ. D acu ad d-binen? Ah, ils vont se faire petit, akken qqaren akkenni, ha? Aṭas ur gganen ara tameddit-agi a Dda Muḥ. Wagi d premier tour kan, ha? Aṭas ur gganen ara tameddit-agi. Widak-nni i k-yeqqaren ad texser s rebɛa, widak-nni i k-yeqqaren ur tewwiḍ mata ara. Atan, ya, ma nekkni newwi-d la qualification. Absolument. Akka Dda Muḥ, akka déjà, akka d-nniɣ awal akka waḥed deux, trois mois après déjà, parce que c'est aṭas i d-yessawalen, ferḥen akk Leqbayel-nneɣ, bien, d ayen yessefraḥen. Nekkni s Leqbayel a Dda Muḥ, lukan nettemɛawan wway-gar-aneɣ, nella, par exemple, ɣef ubalu-agi, nella deffir n JSK, ulac wa yezmer ad d-iqerreɛ JSK. Y a personne qui peut arrêter la JSK. D awal lɛali. Nekkni d acu nḥeqqer? Nḥeqqer s wallen. Ad k-id-iniɣ, par exemple, un exemple. La dernière fois mi k-in-ssawleɣ, tenniḍ-iyi-d tamurt n Fernandel, akka-gini. Oui, oui. Akka Dda Muḥ, nekk ur ssineɣ ara Fernandel, c'est vrai, après steqsaɣ-d, voilà, sur Wikipédia, c'est pas la génération-inek. Mačči la génération, il est le 1930 i ilul. Absolument. C'est pas un problème, ur ttabaɛeɣ ara la culture, ur ttabaɛeɣ ara le, c'est pas un problème, ur ttabaɛeɣ abalu, ur ttabaɛeɣ ayen nniḍen. Oui, oui. Tura yiwen commentaire dinna, yenna-yak-id, theddreḍ-as ɣef Fernandel, neɣ ɣef Jean Ferrat, neɣ ɣef Michel Plachin, neɣ amek akken, yenna-yak wigini, c'est-à-dire, imi d-nniɣ akken, yenna-yak-id wigi ur ssinen ara la culture, ils sont nuls en culture, aḥlil a Rebbi, yenna winna commentaire-ines. Allô? Oui, fehmeɣ-k, wala le commentaire-nni. Sur le commentaire-nni, yenna-yak theddreḍ-as ɣef les artistes, ɣef les anciens, maca wigi ur ssinen ara, aḥlil a Rebbi, ur ssinen ara. Nekkini répondiɣ-as, ma isell-iyi-d. Le problème i Lezzayer, mačči kan la Kabylie, le problème i Lezzayer, d lɛibad kullec jehlen, ssnen kullec. Oui, oui. Tulim ar waggur, wagi ssin tuliḍ keččini, tuliḍ kečč Armstrong, tuliḍ ar waggur. Non, tamsalt-agi-nni, yiwen, wagi ma isell-iyi-d, ssin keččini tuliḍ ar waggur, kečč d Armstrong. Non, xaṭer, il faut pas. Vive JSK, vive Chérif Mellal. Tanemmirt-ik. Les vrais Kabyles, ṣaḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Merci, bqa ɛla xir. Voilà, c'est vrai, wigi d-ixedmen akka commentaire-nni ass-nni, xaṭer chaque génération weḥd-s. Nekk, la génération-inu, le cinéma, asmi nekcem ar les films, nettwali-ten, c'est des films, anda yella, allô, allô. Allô. Oui, Jugurtha, waqila coupé la communication. Ulac fell-as, ulac fell-as. Voilà, ceggɛeɣ message i Crif Mellal. Af les tickets-agi, 50000-agi, yerwi-tt akk s 50000-agi. Wallah, amek? Wa ad nesneqs akka gar 20000, 25000. Le stade yettaǧǧa toujours, meɛna 50 000 agi ur fhimeɣ ara. Déjà, atan match amezwaru contre Beskra, atan presque vide akk le stade. Ma yella, ma ulac les supporters, amek ara yebɛed ad yavansi deg championnat-agi? Ilaq ad yili cwiya la gestion-agi, ad yessenqes cwiya les tickets, a sidi. Mačči s les tickets-agi n 50 000 ad tleɛbeḍ la Coupe d'Afrique, neɣ, tfehmeḍ? Ccɣel ixuṣṣ cwiya akkagi. Ilaq ad iẓer amek ixeddem. Ad yessi amek ara réussi deg la Coupe d'Afrique-agi, d championnat même temps. Ayagi nettdemandi nekkni. Tanemmirt-ik, merci a Jugurtha. Dda Muḥ. Merci. Ad s-npozi la question ma yexdem conférence de presse prochainement, ad s-nini. D'accord, ad s-nini. Tanemmirt-ik, merci. Merci beaucoup. Ça fait plaisir. Aya. Ɛla xir. Tanemmirt. Aya. Ɛla xir. Nettkemmil, mazal kra, ma tebɣam ad d-tawim. Allô, allô. Azul, azul, d Caɛban waqila. Kif Muḥend, si Marikan. Lɛeslama-k, d Muḥend, lɛeslama-k. Ça va, ça va, Dda Muḥend? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah, ya Rebbi, ça fait plaisir. Amek twalaḍ lmatch ass-akini? Ah, wala ḥkan wala taqsiṭ, poisson d'avril. Wala mi 3-0, qeḍɛen, sexsiɣ tilivizyu, qqimeɣ akkenni, wala après, ur fehmeɣ. Enfin, 3-2, mais safi, markin yiwen, akked akkenni, isem-is, Bgayet, safi, wala kif dubbi. Ah, ziɣ, ad xsara, la JSK tani tin ur ẓriɣ ara. Voilà, c'est une surprise, hein. Ah, qerbu, a Dda Muḥend, wala ɣur-k, après, ma fehmeɣ. Asmi ad marquer dinna Lmerrix, nas irenversi les chiffres, neɣ acu, ur yejdur akk. Oui. Là, c'est vrai, c'est incroyable. Ah, qerbu, ma umneɣ, nekkini direct nniɣ-ak 3-0, kemmel, kemmel, ɣer dayen, qḍeɛ ara-yas, nniɣ-as, wallah ma kemmleɣ tayi, dayen, cfiɣ. La dernière fois, nehḍer-d ɣef le côté mental, nniɣ-ak tagi d l'arme fatale useggas-agi, neɣ wala déjà nehḍer-d ɣef le match n Biskra. Alhamdulillah, ya Rebbi, atan, ils ont prouvé ass-agi. Absolument. Oui. Mais txesreḍ 3-0 avec un public pareil, un terrain pareil. Oui. En plus, le manque d'expérience. Un stade. Les dernières minutes, avec les caractères, les grandes équipes. Absolument. C'est un exploit, vraiment un exploit, hein. Voilà, pour être un caractère, ḥaca les grandes équipes, les grandes équipes, le caractère qui sera dans la dernière minute. Wama, wiyaḍ akk ad tafeḍ msakit feclen. Oui, absolument. Tura akka, a Dda Muḥ, ça fait plaisir, rfed-d iqerray-nneɣ, tura, ncallah, ttbecciṛ s lxir. Ncallah. L'équipe-agi ad xedmen dans le calme. Ncallah, oui. C'est ce qu'on souhaite. Ad netbeɛ, ncallah, nekk ad d-iniɣ ass-agi d démarrage. Mi wala, asma ad uɣalen ar dagi, ar championnat n Lezzayer, ad uɣalen Jumbo Jet-nni n zik. Absolument. Ncallah. Dayen, ils ont pris un vaccin dihin i Soudan. Eh ben, très bien. Hada wa ṭul ara fell-ak ad tjawed ad d-isiwlen. Eh ben, ṣaḥa, merci. Wallah, ar aṭas i walaɣ syan ad siwlen. Eh ben, merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ. De rien. Ṣaḥit a Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Aya, bslama. Merci. Yella yiwen umeddakel n l'émission. D nekk ara s-yessiwlen, mi dayen. Sina kan Takfarinas, ṣebreɣ ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Takfarinas, ṣebreɣ ciṭuḥ ad ak-d-siwleɣ. Voilà. Azul, azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. D Murad waqila. D Murad, oui. D Murad, si Fransa. Fransa. Lɛeslama-k a Murad. Ça va? Ah, Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça va, ça va fell-ak, ya ḥbibi. Amek akken qqaren akken, taqbaylit, s trumit. Tkuntaḍ-as akken. Wallah, je suis invité dagi, ass-nziha portable. Eh ben, tkuntaḍ, c'est bien. Amek yexdem vidéo les deux changements. Ikcem-d Tafni akked Baba Baxia. Oui, oui. Ikcem-d deux changements, ixdem les deux changements-agi. Nniɣ-as wagi c'est un très bon coaching. Après, c'est important. Oui. Nniɣ-as kemmel ɣir, mais cukkeɣ ad yeḍru lḥaǧa. Après, qqimeɣ akken waḥed un quart d'heure, 20 minutes. Après, kecmeɣ sur ma page Facebook, ufiɣ le nouveau entraîneur, bon, Guillaume Mulac. Il a fait un commentaire, c'est un quart d'heure, parce que arracher sa qualification. Maintenant, choqué. Voilà, 3-2. Ah, c'est vraiment, c'est un plaisir. Ah oui. C'est un plaisir, ṣṣeḥ, wallah, sferḥen-aɣ mliḥ. Ncallah ad ǧǧen Mellal ad ixdem. C'est un homme qui va travailler. Ncallah ad t-ǧǧen. D argaz, yesɛa nnif, yewwi nnif ɣef JSK. C'est quelqu'un qui a les moyens, mais aussi il a une très très belle vie en Europe. Il a laissé tout, il a laissé sa famille, iruḥ ad ixdem JSK. Absolument. Donc, je passe un message, les supporters, Leqbayel en général, Leqbayel, xedmet tagmat, argaz-agi ad ixdem. Argaz-agi ad ixdem JSK, ad iruḥ ad ixdem les affaires. Iruḥ ad irfed le club-agi, nekkni neččur d iɛdawen. Ilaq-aneɣ tagmat. Argaz yeqqan derrière, argaz, mačči ad njebbed dagi les histoires-agi qui n'ont pas de, je sais pas, ad jebden des trucs ur sɛin akk le sens akk. Oui, oui. Voilà. Ouais, déjà, une année, une année et demie, déjà commencé le bilan au début de l'année, ur ad yexdem acemma, commencé. Juste la fin de l'année ad yexdem, après ad tḥasbeḍ. Absolument. Il y a un staff dirigeant deffir, il y a beaucoup des entraîneurs quand même, il y a Jean-Yves Chaya, c'est la JSK, c'est la très bien, il a des bons conseillers, il a des Mouloud, c'est un grand, c'est un ancien. Oui. Quand même, il peut que les enfants de JSK, on voit personne, il a honoré que les anciens joueurs de JSK, u txedmen tagi. C'est un nouveau, le club d ajdid, mais yexdem des choses, c'est d amɣar. Absolument. D amɣar i txeddem. Quand même, argaz-agi qqas annect ad ixdem, annect ad ixdem, ala buh, iselma. Iselma, mi d-yekker urgaz, mi d-yeɣli urgaz, ad nxelq toujours lmacakil. Annect argaz ad ixdem, buh, iselma. Inchallah, inchallah. Wallah, aqaḍ-ik, acu di l'Europe nehlek. Ma tu vois les commentaires, les pages-nni Facebook, ad testiret, c'est de n'importe quoi. Muqet les clubs wiyaḍ, muqet Mouloudia, muqet l'USMA. Ulac les problèmes am JSK. At les clubs wiyaḍ, ulac les joueurs ur ttwaxellṣen ara, ulac les stages, rien, les problèmes de A à Z, ulac la pression publique. Nekkni ixdem tout. Absolument. JSK, c'est le club professionnel en Algérie actuellement. L'administration, JSK, acu tt-ixuṣṣen tura, xuṣṣent les infrastructures. Asma le stade, le camp d'entraînement-ines, JSK, elle peut rivaliser avec le TP Mazembe, l'Espérance Tunis, l'Ahli. C'est ça la JSK tura. JSK tura, une étape a changé. Mačči d JSK-nni n Ḥanaci tura. Ḥanaci, zik, il gère la JSK comme une boutique. Tura, c'est bon. Wagi, c'est un professionnel. Tanemmirt. Merci beaucoup. Club, c'est ça. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. A Murad. Ad nɛeddi ar wiyaḍ, aṭas i yettrajun, l'émission qrib ad tfak. Akka, au revoir. Allez, bonsoir. Allez, saha. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt. Aywa. Takfarinas, lɛeslama-k. Dda Muḥend, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va, tu vas bien? Aql-aɣ nefṛeḥ, aql-aɣ nexdem, ma nwala lmatch nexdem, mais aql-aɣ on est content. Wi d kečč i tekkanṭaḍ akken qqaren nekkni. Tekkanṭaḍ ass-agi. Ah ouais, ah ouais. Ah ouais. Twalaḍ lmatch, xaṭi? Yeffeɣ leɛtab, tafat a Dda Muḥend. Absolument, oui, oui. Twalaḍ lmatch? Juste, ah, wala, xedmeɣ, wala, wala, twalaɣ ciṭuḥ akkagi, longtemps xedmeɣ. Ah, ça, voilà, juste ad d-iniɣ mebṛuk fell-aɣ, ɛla kulli ḥal. Oui. Bah, c'est quand même, on a souffert un petit peu, mais ça a été quand même. Oui, oui. Ass-nni, ur tqelliqen ara. Ad xedmen warrac-agi, je pense qu'on est dans la bonne voie. Oui. Akka, Dda Muḥend. Absolument. Ad ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, ar azekka, ar azekka. Inchallah, mreḥba yes-k. Teẓriḍ, nettili nekkni mkul ass f 9 d asawen, melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, mreḥba yes-k. Tanemmirt i Takfarinas. D'accord. Allez, afud igerrzen. Tanemmirt. Tanemmirt a Takfarinas, ttsellimeɣ akk i Leqbayel-nneɣ dinna i Kanada, di Montréal. Tanemmirt. Merci. Takfarinas, donc, di Montréal, di Kanada, i wid d-newwi awal. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, c'est le moment ad d-tessiwlem. Wid d-yessawalen en mode kan akka ordinaire, on a des difficultés bac ad ken-id-nesɛeddi direct i le portable. Donc, voilà. Newweḍ-d, ḥseb ar taggara n tedwilt-nneɣ, tura 2 tsaɛtin pratiquement i d-neqqim yid-wen. Ayen nwala, c'est que tferḥem akkit, les supporters de la JSK ferḥen s le résultat-yakini. Voilà, d Ɛli, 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 d Ɛli, waqil i d-yewwḍen. Allô? D Ɛli i d-yewwḍen waqila. Ah, d netta. Azul a Ɛli, mačči d Ɛli kan. D Ɛli Kantan, i Kantan. Ah, ouais. Kantan, Ɛli Kantan. Franchement, ma tamneḍ a ɛemmi Muḥ. Wallah, ma k-id-nniɣ iḍelli. Nexṣer 3-0. Ttwaliɣ lmatch nekk d baba, nniɣ-as i baba nerbeḥ. Nniɣ-ak, ilaq waqila keččini, ilaq waqila tettarguḍ. I d-yeqqar netta déjà dégoûté. Nniɣ-as ay d-qqareɣ ad nerbeḥ. Twala. Ilaq match qrib ad ifak, nniɣ-as ay d-qqareɣ ad nerbeḥ. Sûr ad nerbeḥ. Voilà, c'est un carré. Franchement, umbeɛd imi ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma tḥemmleḍ, nekkini ad k-d-iniɣ, ma tabaɛ l'équipe, ticki texṣer découragé. Tma dès le début ur teɛǧib ara. Teɛǧeb-iyi dès le début, ma d la fin, ẓriɣ ad nerbeḥ. Oui, absolument. C'est pas facile, c'est pas facile, mais nniɣ-ak-d ur tettxelɛeḍ l'équipe-nni, la JSK, c'est une grande équipe, kter ines, des fois. Absolument. D'ailleurs, même twalaḍ aspikar-nni, ma tesliḍ-as, yettader-d akk les équipes n Lezzayer i terbeḥ. Après, yenna-yas l'équipe-agi, yenna-yas xaṭer, yenna-yas mačči kif kif. Meqqer imi texṣer 3-0, texṣer 3-0, yenna-yas xaṭer, yenna-yas balak. Finalement, yesɛa lḥeqq. Bien sûr, c'est خطير جدا. Et tu vois, ccɣel nekkni nḥeqqer iman-nneɣ. Nekkni i iḥeqqren iman-nneɣ. Mais la JSK, akken ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, cfu ɣef wawal-agi ad k-d-iniɣ ass-agi-ni. Oui. Ad naweḍ en finale, ad tt-nawi la coupe-agi-ni. Inchallah. Inchallah. Franchement, ulac acu akka i aɣ-yesxelɛen. Absolument. Il faut pas ḥsib kan agad, c'est une équipe jeune, allez, non, c'est pas l'équipe jeune. C'est des joueurs, amek i d-bnan? Ad d-bnun tura, aql-aɣ mazal tura ad leɛben deuxième match, ad rekmen championnat, ad uɣalen dayen, ad uɣalen ad serrḥen, ad myussanen. C'est des bons joueurs, c'est des joueurs i yesɛan la qualité. Sauf ad sɛun la confiance, d lɛeb wagar-asen, ad myussanen wagar-asen. Oui, absolument. Aql-aɣ déjà le gardien, neḥqer-it, atan yewwi-d l'équipe nationale a ɛemmi Muḥ. Voilà. Yewwi-d l'équipe nationale, deuxième gardien. C'est vrai, sliɣ, amek i s-qqaren, ad t-yawi, Belbaṭ, l'équipe nationale, il est international tura. Aujourd'hui, il est international. Absolument, d lɛali. Donc, faut pas neḥsib kan neḥqer, ay teqqar nekkini. Amek i yeqqar Mela, je suis optimiste, ama ad tawi la coupe-agi. La, as-nini dɣa i Benbut mebruk, mebruk fell-ak imi i k-yewwi ɣer l'équipe nationale Belmadi. Isers-it i la liste ara d-yekkin i le stage prochain. C'est une bonne chose, voilà. Lḥaǧa lɛali, voilà. Il faut pas neḥsib kan neḥqer wiyaḍ, nesɛa des bons joueurs, nesɛa Ɛeddadin, nesɛa un très grand joueur, yeɛni, parmi les grands joueurs algériens. Oui. Bounouh, isem-is, Benoît, Ḥemrun, nesɛa des joueurs. Ẓriɣ ad d-iniɣ acu i ixuṣṣen. Yetrompi cwiya Fiston. Fiston yetrompi, non, ma yella l'équipe ad tgerrez. Avec un défenseur-nni africain, Burkina Faso-nni. Ar tiyaq, wallah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tiyaq ad k-d-iniɣ d'office, ur nettaweḍ en finale, ad k-d-iniɣ ad tt-nawi. Oui. Parce que lukan meḥsub yella winna, zemreɣ ad k-d-iniɣ les erreurs akk la défense, les buts akk ur ttilin ara, parce que c'est un joueur, voilà, les vidéos, c'est un très, très bon joueur, c'est un très, très bon défenseur. Malheureusement, ixdem-aɣ-tt winna, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, on n'est pas sérieux joueur, déjà. Ilaq ad nuɣal ɣur-s, mais voilà. Nekkini serfayi, franchement. Soit ad iruḥ, soit ad yeqqim. Ad yeǧǧ l'équipe ad telḥu normal, ad d-nawi les joueurs. Yernu waqila d ayen ɛemmi Muḥ, waqila ur nezmir ad d-yawi akken tura joueur. Oui, oui. Ah oui. Ur yezmir ara. Tant que ur irégla ara le problème-is winna, ur nezmir ara. Voilà. De toute façon, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est un deuxième tour, c'est un mercato n ccetwa-agi-ni, ncallah. Ad d-yawi sin neɣ tlata i ilaqen, wid ilaqen. Oui. Mačči ɛebbit kan. Mais avec l'équipe-agi, on va aller loin. D'ailleurs, ça tourne avec un bon moral. Les championnats-agi-ni ulac ad iqerɛen. Oui. Zemreɣ ad k-d-iniɣ les deux matchs-agi-ni, ur nxeṣṣer ara. Soit ad nawi 4 points neɣ 6 points. Les matchs-agi, ça va, les deux matchs-agi. Inchallah. Parce que tuɣal avec un moral bien. Éliminer une grande équipe, éliminer واحد cinq ou six équipes algériennes, les compétitions. Atan, atan, bon courage, les supporters, Oui. Ilaq ad tesɛuḍ les cartons rouges. Atan, nekk ur xeddmeɣ ara carton rouge, atan xeddmeɣ-d, atan. Le sonore-agi, ticki si d-teslam i wakini, c'est des applaudissements, ça veut dire, dayen, yewweḍ la limite. Le carton rouge, le carton rouge. C'est pas la peine ad ruḥ, c'est pas la peine, oui. Non, llan kra, lorsqu'ils font dans l'excès, c'est vrai, yella yiwen déjà, yiwen yewwi-d yir awal, ineɛl-d lḥaqiqa. Winna, il est suspendu. Winna, direct carton rouge, suspendu, ilaq ara d-yawi ayennat. Diɣen winna ad d-yawin un gros mot neɣ ayennat, ur t-neqbil ara. Parce que il y a peut-être des gens qui voient l'émission en famille, llan wid i d-yennan, nettwali-tt en famille. Donc, on doit respecter les familles, ilaq ad nwezzen lehdur-nneɣ, ad nhedder taqbaylit. C'est simple. Ad nhedder taqbaylit, taqbaylit, c'est la pudeur, c'est le respect, c'est le ṣṣwab, d awal lɛali, d wakini. Tagi d l'émission. Ayen nniḍen, ur t-neḥwaǧ ara. Wagi mačči meḥsub ad n-suspendiḍ à vie. Yettmeḥsub yeqqas ad tefkeḍ les cartons, moins un jaune. Carton jaune, llan wid, bac akken la prochaine fois, c'est en confiance, c'est en confiance à l'équipe, akini, ilaq ara meḥsub akini, ur nrebbeḥ ara, neɣ, ma meḥsub ad sɛun chance-agi deg wulawen-nsen, akka i d-yenna ṣṣeḥ, kerheɣ ma sɛun akini ur nrebbeḥ ara. Pourquoi trebḥeḍ ara? C'est la fin du monde. C'est, tleɛbeḍ avec une équipe qui a un titre africain, tḥeqreḍ l'équipe qui a sebɛa les titres africains. Tanemmirt-ik a Ɛli. En tout. Tanemmirt-ik. Yella wid, qrib ad tfak l'émission. Voilà. Franchement, kulci bref, kulci. Ah, merci. Uɣal-d azekka, ad nernu nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt. Merci. Aya, ɛla xir. Ɛli d-isawlen di la Normandie. Anwa akini, wakini? Allô? Allô, allô, lɛeslama. Axir a Dda Mu, ça va? Ah, xir, Nurdin. Netta swaswa. Lɛeslama kan Nurdin, ça va? Ah, ça va, alḥemdulillah. Amek yeɛǧeb-ak lmatch ass-a? Teɛǧeb-iyi le résultat. Oui. Mais lɛeb ad d-yawi Rebbi, surtout première mi-temps, jusqu'à mi yexdem le changement i ibeddel. Nemxaṭar nekk yid-k, neɣ xaṭi? Ma Dda Mu, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mi k-qqaren abaluz, des fois. Xaṭi, nemxaṭar, atan diɣenni, nemxaṭar. Ɣelbeɣ-k. Ɣelbeɣ-k. Ad nqualifier. Ad nqualifier. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Semḥewt-iyi tura, ini-d akkit i wid i d-isellen, semḥewt-iyi, ɣelṭeɣ. Allô? Ini-d ɣelṭeɣ. Allô, ɣelṭen nekkini? Bien sûr, ɣelbeɣ-k, nemxaṭar. Semḥ-iyi kan, la question a Dda Mu. Amek? Ay tefka une question. Ah, ini-d qbel ɣelṭeɣ, mbeɛd poser la question i tebɣiḍ. Ɣelṭeɣ, oui, ɣelṭeɣ. Voilà, c'est bon, c'est déjà ça. Lorsqu'on reconnaît son erreur, on avance. Tura poser la question, ma zemreɣ ad k-id-jawbeɣ. Oui, oui. Ay tefka une question. Ruḥ. Est-ce que tumneḍ JSK ad tɛeddi mi la xesren 3-0? Wala ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wala ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Il y a même, yella yiwen un témoin, ẓriɣ si je peux le retrouver. On échangeait, nniɣ-as c'est un peu grave, nniɣ-as 3-0, cukkteɣ on va être éliminé, yeɛni ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Mais umbeɛd fekkreɣ-d, d'ailleurs, ketbeɣ-as waqila un mot, fekkreɣ-d amek contre Biskra, comment l'équipe a réagi, dɣa yekcem-iyi quand même un peu d'espoir, nniɣ-as zemren ad réagin akken d-réagin contre Biskra. Et c'est ce qui s'est passé. Et c'est ce qui s'est passé. Ce qui est bien, l'équipe akkin tura, c'est que les supporters, un supporter ad yefcel, nutni ur feclen ara. Xesren 3-0 et ils ont réussi à inscrire deux buts. Ama normalement, d abɛaḍ nniḍen, tya ad asen-id-rnun 4-0, 5-0. Nutni, non. Ils ont relancé la machine, armi d-wwin les buts-nsen. Voilà. Et en plus de ça, parce que la préparation physique-nsen d lɛali-tt, ṣṣḥab Lmerrix qqlen à plat. Ama rnan kra, ad teffeɣ mačči 3-2, ad teffeɣ 3-3. C'est comme ça. La JSK tesɛa l'avantage-agi, donc il revient. En plus, la deuxième mi-temps, akken tesɛa la préparation physique, il est optimal. Donc, ttuɣalen ttawin-d les buts, les adversaires, akken la préparation physique-nsen mačči am tin n la JSK, eh ben, ttṣubbun les niveaux-nsen, d ayif i d-ttawi les buts la JSK mbeɛd. Voilà. C'est mon point de vue. C'est المهم, l'essentiel qualifié, الحمد لله. Voilà. Tout d'abord, صافي، إن شاء الله هكا نقارن. أنا نكمل هاد ال prochain tour، إن شاء الله نروح les poules. Oui. Akka, tura nniɣ-ak, isem-is, mi les erreurs, إن شاء الله. Ḥbib, les erreurs am tidak, الماتش، yad الماتش ur tezmireḍ ara ad d-tuɣaleḍ akken, tfehmeḍ? Oui. Ma tmuqleḍ les erreurs am tidak, am yan troisième but-nni, yeɛni, a Rebbi, ur yelli minimum twaliḍ troisième but-nni weḥd-s, gar tlata les défenseurs, ibloki-tt weḥd-s daxel 6 mètres, isem-is itiri, ya ḥbib. Oui. Ilaq ad régler un problème agi la défense. Mais isem-is déjà que ma ur fcilen ara 3-0, ur fcilen ara, déjà xilla, uɣalen-d, as-nini bravo, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Oui. Absolument. Tanemmirt-ik. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef penalty-nni i sen-yefka i Lmerrix, est-ce que c'est un penalty valable neɣ xaṭi? Il est valable. Nekk ɣur-i, il est valable entièrement. C'est valable, isem-is, xas l'expérience. Et il a fait une erreur. Ils ont coincé un attaquant, il est 18 mètres, et à la limite 18 mètres, hein. Ils l'ont coincé par deux joueurs. Mais l'arbitre-nni yezmer ad ibedd ur t-id-siffli ara, parce que isem-is ballon, yexdem le contact, ur t-yesseɣli ara. Non, ticki ara, semmeḥ-as, ticki deux joueurs, deux défenseurs, as-dewren pour un attaquant, il est 18 mètres, c'est toujours, il a toujours raison. Voilà. Wehmeɣ amek yessifli penalty n JSK. Ak qqareɣ, nekkini pour moi, il est valable. Tura, ayen nniḍen, voilà. Ak qqareɣ, wehmeɣ amek yessifli penalty n JSK. Anɛam? Ak wehmeɣ amek yessifli penalty n JSK, ugadeɣ ur ten-tesmuddu ara, ur umineɣ ara. Et parce que c'est un arbitre correct, honnête, voilà, il a fait son travail. Isem-is nekk, acu Muḥemmed, ha? C'est des Éthiopiens, hein? Bac ad k-sfehmeɣ mliḥ. Teẓriḍ acuɣef? Oui. C'est des arbitres éthiopiens. Ilaq ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa. Ilaq ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa. C'est que tura l'Éthiopie, c'est un pays qui se développe avec des règles xir l'Occident. Xir l'Occident. Sɛan un premier ministre. Yesdukkel akk ccɛeb-is. Yesdukkel-it avec conviction, hein. Ḥemmlen-t akk. Oui. Mais d acu, les règles sont claires. Ulac lexdeɛ, ulac ayen, il y a de l'éthique dans leur travail. Donc, ur tettafeḍ ara un arbitre deg-sen ad yemil ar waya, neɣ ad yagad, neɣ ad t-aɣen, neɣ ad t-uqmen. Je pense parce que c'est des arbitres éthiopiens, c'est des arbitres qui méritent vraiment, xeddmen lxedma-nsen, parce que tmurt-nsen tura, les règles, elles sont, ur d-qqareɣ ara strictes, c'est des règles honnêtes. Xeddmen avec honnêteté tamurt-nsen. Voilà. Sɛan un dirigeant dinna impeccable. Semmeḥ-iyi kan a Dda Muḥ. Oui. Newweḍ-d ar taggara, a Nurdin. 7 dqayeq. 7 dqayeq. Llan wid ara d-yessiwlen, on termine l'émission. Mexluf. Ayɣer yeɛni kan 4 dqayeq? Ayɣer yeɛni kan 4 dqayeq? Aql-aɣ 7 dqayeq yid-k. Wiyaḍ akk i tqedmen 4 minutes, 5 minutes. Voilà. D'accord, aya. Azekka ferḥen akk asegmi mi nɛedda. Ar azekka, ncallah, ihi. Ncallah, azekka uɣal-d azekka ad d-nernu. Tanemmirt-ik. Ncallah. Aya, merci. Bqa ɛla xir. Merci a Nurdin. Merci. Walaɣ Mexluf yebɣa ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-yessiwel, neɣ ad s-nessiwel nekkni, ma yebɣa ad s-nessiwel. Ur ẓriɣ ara, yessi ad d-yessiwel, donc ad s-nessiwel ma ur yeṭṭis ara. Hay, Mexluf, c'est un ami de l'émission. Donc, ẓriɣ wi d-ixedmen, yenna-d je vais participer tout à l'heure, mbeɛd ur d-yuqim ara. Azul a Mexluf, ufiɣ-d tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, sawleɣ-ak-in d nekk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥend, azul fell-awen, azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k. Aql-aɣ aux anges. Amek, ça va akkit? Labas, wallah, labas a Dda Muḥend, aql-aɣ aux anges, on savoure la victoire n JSK ass-agi. Oui. C'est formidable, nniɣ-ak iɛǧeb-iyi wawal i d-tenniḍ, awufan ad nehder taqbaylit. Voilà, absolument. Taqbaylit, mačči, parce que nekkni taqbaylit-nneɣ. Tella teqbaylit, tella teqbaylit, tella teqbaylit simple, tella teqbaylit compliquée, tella teqbaylit, D ṣṣwab, d ṣṣwab a Muḥend. Hein? Taqbaylit d ṣṣwab, d leɛqel. Eh, voilà. Nniɣ-ak, awufan ad nehder taqbaylit, mačči s teqbaylit. Voilà, ad nehder taqbaylit. Ah? Oui, oui. Nniɣ-ak, voilà, donc, ass-agi, tout le monde est à féliciter, donc, les joueurs. Donc, il y a un point aussi, voilà, il y a aussi, c'est que l'équipe, les supporters aussi. Oui, oui. Donc, twalaḍ le terrain cwiya kan, twalaḍ les supporters weɛren, twalaḍ, ils ont essayé de les intimider un peu, de déstabiliser. Oui. Donc, malgré, voilà, un peu de la qualification, qu'est-ce que tu veux de plus, Dawed ? C'est-à-dire, on est aux anges, vive Mellal, vive JSK, puis tout le monde est à féliciter. Eh ben, très bien. Donc voilà, مبروك, il a félicité. L'équipe, elle va aller très loin, elle va faire mal, même du championnat national. Inchallah, inchallah, a Mexluf. Merci beaucoup. Voilà, donc, daɣen widak-nni ixesren les paris, ilaq, widak-nni les spécialistes-nni yeqqaren ad nawi rebɛa, on va manger une patate. Ilaq ad siwlen ass-agi. Ay, oui, ad susmen. Ilaq ad siwlen, ad sen-nsel. Eh, ẓriɣ ma d-siwlen, ma d-inin kra. Ur ẓriɣ d acu ara d-inin. Maɛlic, nsemmeḥ-asen a Dda Muḥend. Voilà, eh. Acu-agi a Dda Muḥend, akka-agi ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Am akken yeqqar Victor, akka. Akka tura nekkni, akka. Akka a Dda Muḥend, akka, vive JSK, vive Dda Muḥend, vive Mellal, vive tout le monde. Tanemmirt-ik a Mexluf, vive Mexluf diɣen. Ǧǧiɣ-ak lehna, ǧǧiɣ-ak lehna. Saɛd, tanemmirt-ik. Voilà. Au revoir. Aya, akkagi, vive Mexluf, wa d nekkni. Nni kan yenna-yas ay at wakkin d at wakka, nekkni tura akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Parce que teẓram Victor iqqar-d kan tura nekkni akka, nekkni akka, tura nekkni akka. Netta, lḥaqiqa, qqaren-tt akka zik, ay at wakkin d at wakka, nekkni tura akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Zeɛma taneɛrit ay at Rebbi, ad d-tiniḍ d acu i tettmenniḍ. D waki i qqaren zik. Ay at wakkin d at wakka, tura nekkni akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK, c'est-à-dire c'est un souhait bac la JSK ad terbeḥ. Donc, icebba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ma ulac wa ara d-yessiwlen, ad neḥbes kan dakini, wa d nekkini ɛyiɣ ciṭuḥ, wen-iniɣ kan nefreḥ s la qualification-agi n la JSK. Tura ad d-tuɣal la JSK ar dakini, ar les bases-ines, anda ad nuqem, bla ccek ad d-tili une conférence de presse, neɣ ad nẓer les responsables de la JSK, ad ten-id-nesteqsi, voilà, donc, icebba-d Rebbi, ad neḥbes kan dakini tadwilt. Ma yella peut-être un dernier ad d-yessiwel akini, ad t-id-neṭṭef, umbeɛd ad neḥbes l'émission akini, un dernier, ma yella yessawel-d akka dans une minute. Ad iniɣ kan, donc, anwa i d-yessawalen, voilà, ad d-nawi dernière communication peut-être. Allô? Allô? Allô, azul. Dalila, Stockholm. Lɛeslama, anta? Dalila, Stockholm. Dalila di Stockholm, lɛeslama-m Dalila, amek tettiliḍ, ça va? Bxir fell-awen. Ça va, merci. Amek? Bɣiɣ kan ad ssiwleɣ ɣef JSK ass-a. Twalaḍ le match? Ẓriɣ, eh ben, moi, j'ai eu de la chance. Ugadeɣ ad texṣer, ur bɣiɣ ara ad ḍelleɣ. J'ai regardé les 10 dernières minutes. Umbeɛd, imi i bdiɣ ṭṭalayeɣ, ẓriɣ yekcem-d Tafni. Oui, oui. Neɣ akka? Umbeɛd j'ai réagi. Nniɣ-as, amek un joueur am wayi, amek ur yurar ara, ils l'ont pas fait jouer. Effectivement, je sais pas, peut-être c'est, en tout cas, c'est mon impression, imi d-yekcem, en même temps, c'est comme un porte-bonheur. Oui. D'ailleurs, les deux actions du but, il a participé à ça. Bon, ça, c'était une remarque. Oui, oui. Bɣiɣ kan ad iniɣ, j'étais très contente pour la victoire de la JSK. Oui. Et j'espère que ça, ce sera un bon départ. Ça va encourager les joueurs à jouer bien le championnat et la coupe. Et encourager daɣen Mellal. Voilà. Absolument. Tferḥen-aɣ, yessefreḥ Rebbi. Absolument. Et il faut être derrière cette équipe. Tettabaɛeḍ régulièrement la JSK, kemmini? Ur d-sliɣ ara. Nniɣ-am ma tettabaɛeḍ la JSK, ma tettabaɛeḍ régulièrement? Ttabaɛeɣ-tt, ilindi tebɛeɣ-tt akk, avec les hauts et les bas, bien sûr. Nekkni, ɣas akken ur nelli ara deg tmurt, nettḥibbi JSK, JSK, elle représente la Kabylie. Ah oui. Et donc, nettabaɛ-itt. Eh ben, c'est pas seulement le club sportif, c'est, c'est plus que ça. Eh ben, très bien. Voilà. Merci, voilà. Et merci à vous aussi. Et merci pour cette émission. C'est une bonne émission et ça nous permet de partager, de donner notre avis. Oui, oui. Eh ben, merci. Revenez quand vous voulez. Uɣal-d melmi tebɣiḍ. Merḥba yes-m. Merci, merci. Ɛla xir. Aya, beslama. Beslama, Dalila di Stockholm. Voilà. Allô, allô. Allô, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, azul, ɛeslama-k. Rabeḥ, dima ur uḍar i ttdawala. Wallah, daymen, yernu ticki i d-tafeḍ ɛyiɣ, meḥsub nekkini, kečči, tura kečči la préparation physique-inek d lɛali-tt, nekk je suis à plat, tura mi ara d-tehḍreḍ akkagi, tu vas faire passer ayen tebɣiḍ. Hein? Nekk, kan, ferjeɣ le premier mi-temps. Oui, oui. Wala xeṣren 1-0, fetleɣ, ur skidibeɣ ara. Ah, bah, bah. Puisque Lxerṭum-nni tewɛer deg stade-is, yeɛni, tewɛer xedmen. Oui, oui. Pratiquer un bon football, xedmen les pressings, weɛrit. Nniɣ-as tura ad qqimeɣ. Mais iqɛed lḥal, ad smuqleɣ le résultat final. Puisque ɣer sɛiɣ le stress, ur zmireɣ ara, wayeḍ. Marquant le premier but, c'est marrant, égalité. Après, nniɣ-as ma d-rnun deuxième, neɣ ḥaǧa, ur ṣebreɣ ara, dayen, qqimeɣ. Rǧiɣ, mais bon moment, muqleɣ score, ufiɣ 3-2, ferḥeɣ. Voilà, c'est une surprise. Voilà. Allah ɣaleb, akka. Win iḥemmlen JSK, d wayeḍ ma tili akka txeṣṣer lḥaǧa, win i mliḥ. Absolument. Iwa, ak-d-iniɣ, ḥaǧa taɛfuḍ. Oui, d-ikemmel yiwen akka, sin akkagi. Afud igerrzen. Voilà, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Merci, bonne soirée. Aya, bonne soirée, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci beaucoup. Anwa i d-yessawalen nniḍen? Un dernier peut-être. Un dernier, wi bɣan ad d-yessiwel, wa neḥbes l'émission. Aql-aɣ newweḍ-d pratiquement taggara. Allô, allô. Allô, azul, Ɛebdelqader. Azul, azul, anwa akken-nni? D Caɛban waqila. D Caɛban. Ṣṣbeḥ, netta, a xuya, ass-agi. Wallah, ass-agi, aqwa. D nekk waqila. Ah, teqwam ass-agi, bien sûr, c'est normal. Ah, la, arǧu, hada Ɛebdelqader. Nekkni, imsefriden icban. Ah, bien sûr. Les clients icban. Normalement prioritaire kunwi, mais amek ara ken-id-ṭṭfeɣ? Ǧǧan-aɣ d ineggura-nni, maɛlic, ulac aɣilif. Je ne peux pas gérer le système. Difficilement, c'était prévisible, yeɛni, le match. Wallah, ma walaɣ akk le match, cfiɣ-d lyan-nni, ttwaliɣ kan les actions, parce que qrib xedmeɣ un trajet, donc ma ḥebseɣ kan dans une station, walaɣ. Oui. Waki i imarkin les buts n JSK. Anwa? Les buts n JSK, waki i ten-imarkin. C'est Banouh akked Haddadi. Eh, là, très bien. Voilà. Eh, isem-is, penalty-nni, icebba-yi-d Rebbi, ils l'ont contesté, hein. Eh, oui. Ccɣel yella deg-s lluc, neɣ ala? Non, nekk ɣur-i ur yelli ara ccek deg-s. Bah, normal. Penalty-nni n Merrix-nni. Ah, non, je contesté JSK, neɣ ala? Contesté ciṭuḥ, c'est normal. Ula d win n la JSK contestin-t wid n Lmerrix. C'est normal. JSK d penalty tmarki. Wwin-as-d un penalty, bien sûr. Isem le penalty n tmarki JSK. Non, xaṭi, yiwen yewwi-t-id Banouh, wayeḍ c'est un penalty, yewwi-t-id Haddadi. Yelha. Quand même, c'est encourageant. Tura ma tebɣa, c'est pour cesser la polémique-nni irkelli. C'est une bonne chose pour la JSK. Oui, oui. Wallah, tura akka, a xuya, maɛlic, ɣas xaṭer Lmerrix ara-neɣ, Lmerrix-agi d Lbarṣa neɣ d Rriyal. JSK tesɛa la personnalité-nni-ines, akken nehder ussan iɛeddan, neɣ ala? Oui, oui, oui. Xaṭer anta ma nitni fat kan ẓer, ɣas ad ig-Rebbi ur ẓriɣ ara d acu les joueurs-agi, bṣeḥ ma ẓran mliḥ contre JSK déjà, ça joue sur le plan psychologique, 50%, neɣ ala? Donc, tura, c'est bon. Le plus dur reste à faire, ma qqaren. Absolument. Le plus dur reste à faire. Tura, ɣas ur truḥ ara mebɛid, maɛlic, ur necri ara. Absolument. L'essentiel, c'est pour faire taire les, akken qqaren, perturbateurs. Absolument. Ad d-iniɣ kan yiwen wawal, peut-être. CRB terbeḥ 2 à 0, hein. 2 à 0 i Cotonou, akin, le Cotonou Sport, neɣ amek i s-qqaren akken. Ah, à l'extérieur. Ah, yelha. Terbeḥ 2 à 0. L'US Mali, acḥal i terbeḥ? Voilà. Tina, l'USMA, acu texdem? Wala, tin ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Wakin d Ṣeddiqi i t-id-yefkan. D Ṣeddiqi i d-yefkan le résultat-agi. Voilà. Seg wiyaḍ. Voilà. Mais ferḥen, hein, ferḥen les joueurs, voilà, des actions de YouTube. Ah, mais c'est normal, c'est normal. Ils étaient très contents. Bien sûr, c'est normal. Bac akken teẓriḍ, bac akken ad d-tuɣaleḍ di le score 3-0, ad d-tuɣaleḍ, ce n'est pas donné à n'importe, bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Il faut être un grand club bac ad d-tuɣaleḍ, même di l'Europe, war bac ad d-tuɣaleḍ, akken ma xesren 3-0 dans deuxième mi-temps, bac ara le Bayern i tt-ixeddmen akked les grands clubs. Ṣṣeḥ neɣ ala? Absolument. Wala. Acu ara d-tiniḍ, yella kra ara ɣ-d-ternuḍ kečč sɣur-k? Dayen, tura ilaq ad ḥebseɣ l'émission, alors, fak llan wid bɣan ad d-ssiwlen, walaɣ-ten dihna, ceyyɛen-iyi-d des messages, akka, Meqqran, yebɣa ad d-yessiwel, anwa nniḍen, mačči Meqqran, xaṭi. Meqqran, ih. Neɣ Smaɛil, yebɣa ad d-yessiwel. Wala Myriam, tura Caɛban. Nɛedda wiyaḍ, tanemmirt-ik. Qualifié, tura, il faut cesser la polémique-agi akk, la JSK, JSK, neɣ mlal. Tura ilaq ad nruḥ ad nexdem tamurt-nneɣ, il faut exercer sa citoyenneté convenablement, akken xeddmen di tmura yetqeddmen. Absolument. Mačči kan dɣa tura ttnerkin JSK, ok, JSK deg idammen-nneɣ, mais il faut passer à autre chose. Il faut exercer la citoyenneté convenablement. Twalaḍ, même di Lqur'an yella. Lqur'an yenna-d, bon, mačči akka i d-yenna, akken i qqar, faman wala lḥaǧa yenha, teḥseb yenha lmeɛruf, neɣ wala lḥaǧa yexdem ayen n diri, il faut le signaler. Il faut le sanctionner, il faut l'isoler. Bac akken la société-nneɣ ad tuɣal am zik, akken nehder f sujet, nehder ussan iɛeddan. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Merci beaucoup. Nniɣ-ak llan wid yettrajun i leɛnaya-k. Nɛedda ar wiyaḍ. Maɛlic, aql-aɣ snat swayeɛ-agi, ad nsiyi. Mi nekk ɛyiɣ. Ad neṭṭef xerṣum tura, ad nehder cwiṭ. Mi nekk ɛyiɣ. Tu es fatigué. Normalement, on a 2 heures. Aql-aɣ nexdem presque 2 heures et demie. Nettat, ihi, tura tamsalt-agi, l'affaire est close, l'affaire-agi JSK. Tanemmirt. Mačči kan JSK ad hedṛen, nniɣ-awen-d, il faut, ilaq la Kabylie ad tuɣal am zik, ad d-tuɣal akk, Inchallah. Ad d-uɣalent les pratiques-nni akk i yelhan, yiwen yexdem lḥaǧa, ilaq lɛibad ur s-ǧǧan ara, il faut ɣas la justice-agi ulac-itt, bṣaḥ il faut faire la justice kabyle neɣ n zik. Il faut sanctionner. D awal lɛali. Il faut, tfehmeḍ? Oui. Tanemmirt-ik, merci. Uɣal-d azekka ad nqeṣṣer, uɣal-d azekka. Uɣal-d azekka ad nqeṣṣer plus longtemps. Tanemmirt, tanemmirt. Ar tufat. Merci, ar tufat. Aya, slama. Donc, akkagi, icba-d Rebbi, neḥbes kan dagi tadwilt akini, parce que on est à plat. Je suis à plat. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam merra di tedwilt akini. Tadwilt anda i d-nbeggen lferḥ-nneɣ imi terbeḥ la JSK, imi terbeḥ la qualification-ines, donc au prochain tour, la coupe, dɣa, amek i s-qqaren, la Ligue des champions africains. Nettmenni-asen ad d-uɣalen di lehna, ad d-ddun un avion spécial normalement, ara d-uɣalen ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer, akken ruḥen ara d-uɣalen s des moyens i fi txelleṣ bla ccek une facture lourde la JSK, bac ad d-uɣalen, wwin-d la qualification, sferḥen-aɣ, ad ten-yessefreḥ Rebbi. Tanemmirt-nwen, ttkemmil-asen ad kemmlen akka ar zdat. Bla ccek, mbeɛd ad d-ilint les déclarations, ad d-nuɣal akk i tarwa-yakini, azekka diɣenni ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tuɣalem ar la chaîne Kabylie News Télévision, micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, aṭas n yismawen i s-nefka i l'émission-akini, le meilleur neɣ le meilleur isem lɛali i s-nsemma tajmaɛt n JSK, amer d lebɣi ad s-neqqar tajmaɛt n JSK, anda nettemlil-d akk tameddit, anda ad d-nawi isallen ɣef la JSK, ɣef diɣenni ayen d-iḍerrun dagi di tmurt n Leqbayel. Ass-akini ur d-newwi ara ɣef wayen nniḍen, newwi-d kan ɣef la JSK, imi c'est un événement, imi tekkalifyi la JSK, tessefreḥ-aɣ, tessefreḥ akk imferǧen-ines neɣ imsebɣiyen-ines anda ma llan. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ma nezmer, ar tufat.